This is a song, a simple song To celebrate the nice things, a bright day So colorful the moment that I wake up I hear the birds are singing They came to tell me that today is the day of my life There is happiness all around my body From this world I am the queen Nothing that I undertake ever can go wrong Because I'm happy, I feel so strong This is a song, just a simple song Sing with me, I'm happy, come and sing along Esaki ta un canción, djis un canción Pa celebra un dia bunita Yen di color fe ora cu malanta Un pajarito a canta El a bin bisa mi Cauet es un dia di mi bida Tin alegria rond di mi curpa Di mundu mi ta rey Nada cu mi haci no por bay robes No tin problema na mi cabes Esaki ta un cancion, djis un cancion Y mi ta contento denter mi curason. Esaki ta un cancion, djis un cancion, pa sobrega un dia bunita yen di color. The moment that I wake up, I hear the birds are singing. They came to tell me that today is the day of my life. Tin alegria rond di mi curpa, di mundu mi ta rey. Nothing that I undertake ever can go wrong because I'm happy, I feel so strong. Esaki This ta is un a cancion, song, djis just a un simple cancion. song. Y Sing mi with ta me, I'm contento happy, sing denter mi along. curason. Esaki This ta un is a cancion, song, djis just a un simple cancion. song. Y Sing mi with ta me, contento, la la contento, la contento, la contento, contento, la la contento denter mi curason. Francine van Tuinen, dames en heren, en Oswin Chimbelia. Een prachtige compositie van Oswin Chimbelia. Bon dia, bon dia. Eh, eh, a mi mira kaba ku flow ti kansa mi mata. Mira ku e ta bula nos i saka mi fe sinkronisashon. Nos ta kontento ku nos ta riba dje bièrnè djawe. Nos para ketu. Awe ta un dia speshal pa Chimbehilia, Chimbehilia Oswin, Chimbehilia ICUC. Den e seremonia di seis ora pa shete ora lo otorgá na dje e título di Doctor Honoris Causa. Ayera nos a splika bosan ku kon e proseso ei ta. Awe tardi tambe nan lo bolbe splik'el kon importante e rekonosementu ki ta, promé rekonosementu di ICUC pa un yu di tera ku ta bon meresí ku ta Oswin Chimbehilia. Pasobra bo papia di Oswin Chimbehilia ta un kantidat di kos ta sali na mente. No ta solamente kompositor, no ta solamente areglista, kantante, músiko, pero semper den e búskeda pa promové su pais. Den e búskeda pa sí. Dami bai un un kanshon pa mi wak si mi ta solushoná e echo ku mi ta pega aki. Un gran compositor, un gran cantante, un gran hende ejemplar de nos comunidad, señor Oswin Chin Vigilia. No te saca vuelta, mitad dice de un forma preciso. Ahí va a subir trapi, nombramos guabona ocho pisos. Ay, a mí que despertado, ni que vos usamos sano juicio. Ahí está aquí con otro tinku sin taquiren y toca mi disco. Ay, que vinta un matrove, ma volver caer de mi viejo vicio. Ay, mi tana Holanda, pero es aquí un sacrificio. No estaba en Holanda, en vapor francés, su masta de oro, bandera holandés. Ponche riba ponche, en deriva en, sobre cosita blanco, Holanda no está. Epa aquí, Holanda no estaba, epa allá, Holanda no estaba, epa aquí, Holanda no estaba, epa allá, Holanda no estaba, epa allá, Holanda no estaba, epa aquí, Holanda no estaba, epa aquí, Holanda no estaba. During a songwriting career that began in the early 60s, Osman Chin has been a chronicler of his times, besides writing about love and the natural beauty of his island. Many of his songs deal with the social aspects of life on Curacao in a style he has called his social lyrics. Ya no tin trabajo, no tin inversionista en dedicorso, a viran egoísta, buen comerciante, placa suelta mira, pisan entregar y lo con esta vida. Zona duro mi protesta, zona duro, zona clara, zona duro mi protesta, zona duro pananza. Behilia has penned quite a few Dutch Caribbean classic songs, often choosing the native Curaçaoan tumba and sehu or the Cuban son montuno as vehicles to tell his tales. Several of Osman's compositions include Antillean waltzes reminiscent of the bossa novas of Antonio Carlos Jobim, and his repertoire is further rounded out by lovely danzas, ballads, and boleros. No pai queda pa sempre deseo absurdo de mi corazón. No vai tener pasenshi Agüeta malo, mañana cos por virabo. Misa ma molestiabu Misa ma priminti Misa, mi no a cumplir. Culpa mi, culpa mi bon existir. Misa Misa, ma trata malu Precioso tempo ma desperdicio Curaçaoans have always been big fans of Cuban music, and there are long standing historical ties between the two islands. An accomplished singer of boleros himself, Chin was invited to perform a Sonata Montancera classic in a locally produced video clip. Luna, ruégale que vuelva. espero, pues solo muy triste en la orilla del mar. Luna, tú que la conoces y sabes de las noches que juntos pasamos en la orilla del mar. Recuerdos muy tristes me quedan al verte en la noche alumbrar. Recuerdo sus labios sensuales y su dulce mirar, mi gran amor. Solo bientu baranka ta nos Kòrsou. Mi ta pidi bo pa bo stim'é, no lag'é nunka bai abou. Odio, envidia, egoismo, nos no ke union. Mester reina riba e isla, si nos ke biba riba dje. Mata di kon. Oswin Tjin Bihilia's international debut album Bendishon Disfrasá, Blessing in Disguise, and follow-up live album have been well received in several countries. Since then, this songsmith has been a welcome guest on various world music radio programs in the UK, US, France, and the Netherlands. Radio France International selected Bendishon Disfrasá as one of its world music albums of the month. Tjin attended WOMEX in 2002 and 3, toured the Netherlands in 2003 and 4, was guest soloist at the North Sea Jazz Festival with Randall Corson's Big Band Tumbabo, and toured England in 2005. Oswin Tjin Bihilia is currently available for touring with his six-piece acoustic band. Ora ku bin bishita, Bombo Kati ta te patras. Ora ku tin bai keiru, Bombo Kati keda den kas. Que Bombo Kati keda sinta. Bombo Kati keda sinta. bombo, bombo keda sinta. Bombo Kati keda sinta. Bombo Kati kati bipe. Bombo Kati keda sinta. Ay ta asina aki bo ta tende un be. Bombo Kati keda sinta. Mira kuantu abuso boso awor tin ku soportá. Bombo Kati keda sinta. Si ta famia intenta diskriminá. Bombo Kati keda sinta. Bombo, bombo keda sinta. Bombo Kati keda sinta. E ta soportá, e ta wanta mas awor ta kla. Bombo Kati keda sinta. Bombo, bombo keda sinta. Bombo Kati keda sinta. A la vaca victoria, victoria, a la vaca viva. A la vaca victoria, victoria, a la vaca viva. A la vaca victoria, victoria, a la vaca viva. A la vaca victoria, victoria, a la vaca viva. Bombo, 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 bombo. Ah, Bombo Kati si, Bombo Kati no, Bombo Kati si, Bombo Kati no. Si esei ta nos amigu Tjin Behilia, awe mi transmishon ta kòrta sin misericordia pa ta spera ku nos lo por solushon'é a medida ku kos ta bai. Importante ta ku e presentashon òf e kondekora e prijs spesial ku ta kondekorá komo Cruz di Mérito tambe dos aña pasá. Importante ta awor aki nan komo Dòkter Honoris Causa nos a mira kosnan den futuro, spièrta nos, bisa nos pa nos manda e union stima nos idioma papiamentu i tambe ta dispuesto pa traha, pero ke nos a mira nos no a paga tin di presta atenshon. Laga mi mustra bo e parti sosial di dje tambe. No, si. Si, no. No, si. Sí, no. Que doma pueblo maneja va y otro, pone su futuro den man di otro, manipulando di tu sorte banda, pa entregar poder a de man de Holanda, de la bota. No, sí. Sí, no. No, sí. Sí, no. Na dos momentos Holanda visita paga y dos gobiernos mambashi en la laga, mandatario usando mala criteria, en cada país de una enorme miseria. No, sí. Sí, no. No, sí. Sí, no. Puebla lucha siempre tape va y dilanti, matanos gobierno que mandele atrás, de ese no dinos Puebla sale un grito avanti, baja el gobierno y mandele casa bon a bon. No, sí. Sí, no. No, sí. Sí, no. Bota yuco sol en cuerpo policial, dime por qué enseñanza pa boyucutabal. A vos que obligado pa vos país arriba, pa mí hasta pa vos y ta vos otra pa arriba. No por No, sí. Sí, no. No, sí. Sí, no. Si va bota si no bimbisa mi caramba, a vos con una quitabo mi a pone macamba. Tabo mesa grita con unos mes no por. Hasta es desgracia Cuba causa sabor, chupela vos. No, sí. Sí, no. No, sí. Sí, no. Isla Nandertía de Names referéndum. Sigui ku Kòrsou ninguno tabata ke. Ensaya di Hulanda nan ke kologa. Esei nos di Kòrsou si no ta desea. No, no. No, sí. Sí, no. No, sí. Sí, no. Vota no awor ta bo último chance. Bota de miseria pero bota kens. Pa power ku vota botin bo dignidad. Si ta un mentira y ta no te verdad. Vai vota no. No, sí. Sí, no. No, sí. Sí, no. Mantenemos autonomía. Van para Bolívar nos pía. Nunca, nunca narudía. Y sabocaran al aire. Doctor que están cutalifuncu. Ca lucha duro pa corso. Tapi de pueblo lucha un tu. No la que cae ni da la voz. No quibran lo que nan a lograr. Reconstruir y van a obra. No paga debe de otro ende. Nada que encarga dinan. Sol no se compra ni se vende. Gobierno también se vende. Está demasiado terco. Pueblo de calle de terco. Y taman que no justicia. Hay que hacer hasta mandatario. Su desayuno por Na Holanda, tubu. Na Kòrsou puebla manda. Gobierno mester obedece. No tin mester ni un macamba. Controlaría, controlé. No compartí Banco Central. Un solo cuerpo policial. Nos me procurar general. Pa Kòrsou que de un isla Cutabal, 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 Cutabal. No. Ja, tin hende no tin tin miedu di tuma posishon. Atrobe nos ta den mentira, no? Mundu den nan plandemia. No, kaminda disidí pa bakuná 8 mion hende, anto tempu lo marka tin rason. Pero chinga wak ku vishon, el a mustra e vershon di vota pa sí ta bai hinka nos den problema i el hinka nos den un kantidat di problema. Nos a keda na saya di Hulanda, Hulanda a keda hasi loke e ke hasi i finalmente nos a keda kai sukumbí pa un tiki plaka. Ami yama Angelica Bomini. Angelica Bomini. Hey Tico, conta ku bo. Kosto bo? Sí, a ver, culpa de amigo, sí. A ver, flauta É calor, castigando. é calor. A ver, flauta castigando. A ver, nos un sumamente importante, Shulaika del Sol. Pasó finalmente den e buscamento di ayuda foi Hulanda. Anto den e asunto di poderio na mundialmente. E pregunta clave cu ta keda ta kico G7 a bolbe dicidi en cuanto e companianan grandi cu ya juist nan no ta paga asina tanto belasting. Anto ora kita e offshore fi nos Hulanda bay cune y a prospera gana 90 biyon ser di tek riba su dedenan pa Union Europeo. E awor G7 ta bisa wel ban bin cu 15%. Te ke ke bira realidad nos ta dos tres aña mas leu. Mi pregunta na dje ta si e por yuda mi wak un par di kos klave. Shulaika, danki ku bo ta den programa hoy. Bon dia, bon dia. Danki pa e invitashon. Un plaser. Laga mi kuminsá asina kinan. Den e poderio mundial akinan nos ta mira hopi bia ku finalmente ta e hende ku gobièrnu ta supos di represent'é ta keda gana tiki sèn. Anto ta nan ta esnan ku ta paga mas tantu belasting, pasobra esnan ku ta gana hopi plaka tin komo komo bentaha tambe ku ora ke atraé nan pa bin den paisnan di desaroyo manera Kòrsou ta duna nan tax holiday. Anto e tax holiday ta nifiká tur e impuestonan ku nan tin di paga pa dies òf diesinku aña nan no ta pag'el, pero e pueblo tampoko no ta avansá. Yuda mi wak den e kuadro i nan Hopi bia nos mester di e desaroyonan, pero vishon un ta suppose di bin prome, un vishon ku ta bisa ta den direkshon ki mi ta bai komo pais, anto den kuadro aki mi sa ki e mundu ta move, mi ta move den direkshon aki, anto mi ta haña un mihó atrakshon di hendenan ku por desaroyá e pais huntu ku mi. Mi, mi ta, mi ta eens, eh, eens ku bo. No mas bo mester tin e vision promé, pas bo mester sa unda bo ta bai, anto pa bo por um, stepel uit kon bo ta bai yega, no? Ta mesun kos ku si mi um, disidí si mi ta biba na Groningen bijvoorbeeld, anto mi ke bai Amsterdam, mi por disidí di bai via di snelweg, highway, of mi ta bai via di un, un binnenweg. Ta afhankelijk kiko mi ke logra, kua di e dos mogelijkhedennan eigenlijk mi ta kies, no? Si mi ke yega lié, mi ta kies e snelweg, si mi ke yega ménos lié, pasobra mi tin hopi tempu, mi ta bai via e binnenweg, mi ta mira paisahe bunita. Pero lokual ku por pasa tambe ora ku mi ta riba e snelweg, mi por mis un afslag, en waardoor ku mi no ta yega Amsterdam, pero mi ta yega Maastricht. Anto ora mi mester sa ta kiko a bai robes, unda mi ta ku mi por hasi e kambio bek. Dus mi tin ku hasi un U-turn ban bisa pa mi yega Amsterdam. Ok, dus ora pa bin bek riba bo pregunta, nos mester tin un vishon komo Kòrsou unda nos ke bai te pa nos sa kon nos ta bai yega. Awor nos ta tende um, hopi biaha um, tur politikonan ku of gobiernonan ku bini na na turno ta bisa um, of nan ta primintí yen kos bunita, pasobra tur ke lo mehor pa Kòrsou. Um, i tur ta konstatá ku um, tin un, un mismatch entre e entradanan ku um, Kòrsou tin i e gastunan, e, e lokual ku ta sali bèk. Dus nos ta gasta mas ku um, nos tin na entrada. E pregunta klave ta, segun ami, dikon nos entradanan ta keda atras ten opzichte di nos gastunan? Um, nos no tin mas potensial di gana mas pa nos por finansiá e, e bida ku nos ke, ta un bepaald minimum of un, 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 un maximum di entrada so Kòrsou por generá um, jaar in jaar uit, anto ta p'esei e ta keda den debe konstante. En daarna mi ta kere mester para ketu eventjes um, i bai wak den um, pasado kon eigenlijk Kòrsou su entradanan tabata wòrdu generá. Realmente. Anto, mi, mi ta kere bai un tiki kortiku asina riba e, e historia di Kòrsou su entradanan. Kon, kon esei tabata ta den pasado. Si nos bai bèk for di tempu ku Kòrsou a wòrdu deskubrí dor di, segun mi ta Amerigo Vespucci. Alonso de Ojeda tambe, Alonso de Ojeda. Alonso, Alonso de Ojeda, sí. 14 zoveel, 1492, toch? Anyway, nos tin ku na 16, 40, 16, 34. Sí, 16, 34. Kòrsou a bin den man di Hulanda. Hulanda a konkistá Kòrsou for di españolnan. Anto lokual ku Hulanda a hasi, eigenlijk Hulanda no a hasi mashá ku e islanan. El a laga nan gewoon trankil. Anto op een gegeven moment dus den e ora el a konkistá e islanan, el a disidí di hasi Kòrsou un of e islanan vrijhaven manera nan ta yam'el. Dus e no tabata kobra impuesto. Anto den e tempunan e tabata tin e inquisitie kaminda ku e e ban bisa hendenan tabata wòrdu persiguí dor di nan geloof, no? Anto riba haña ku Hulanda no no tabata ta eigenlijk persiguí hende pa nan geloof, nan tabata mas business minded, pa nan esei tabata ta mas importante. I lokual ku nan a hasi ta e ora einan nan tabata aseptá pa hendenan bin bin biba na Kòrsou sin molestiá nan. I dor di esei nos a haña dus ku hopi Serfatische Joden na e momentonan a imigrá for di Europa kaminda nan tabata wòrdu persiguí bin biba na Kòrsou. Anto e Serfatische Jodennan ki tabata ta komersiante, okay. Dus nos tin na 1863 e ora ei ku a abolí esklabitut na na Kòrsou. Anto mi tin ku bisa ku Kòrsou a a fungi te ke tempu ei komo doorvoerhaven di esklabos. Dikon? Pasobra no tabata ta tin impuestos pa hendenan paga. West Indische Compagnie no tabata cobra um, ban bisa impuestos, no había West Indische Compagnie, e, e um, ban bisa Hulanda, um, waardoor ku bo por a hasi bon business na via di Kòrsou ku e doorvoer di, di, di slavennan um, riba e isla. Anyway, a aboli, aboli esclavitud na 1863. Anto nos a haña ora ku ongeveer 50 aña despues a um, descubrí um, petróleo na Venezuela. Anto ku e descubrimiento aki ba haña mesora ku Shell tabata kier a um, toka parti na e eksplotashon di petróleo na Venezuela, pero e no tabata kier a pone un rafinaderia na Venezuela pasobra um, e no ta kier a hinka tantu sèn na den un pais kaminda ku e no tin eigenlijk masha grip riba dje. Anto ora el a el a kis opta pa pone rafinaderia na Kòrsou, anto um, espesialmente pa rafiná e krudo ku ta bini for di Venezuela. I ku binida di Shell um, a bini hopi know-how na Kòrsou. Anto asina e ekonomia di Kòrsou a kuminsá desaroyá ban bisa. Um, algun aña despues nos a haña na 1938 Notaris Smeets a bini Kòrsou for di Hulanda, for di Rotterdam. El a bini um, Kòrsou pa um, regla sierto kosnan pasobra um, ya, e businessnan a kuminsá bira un tiki mas i e notarisnan ku tabata tin den momento ei na Kòrsou um, nan no tabata masha kontentu ku nan. Mi tin ku bisa tambe ku ora ku um, e um, Shell a bini Kòrsou, naturalmente mester a hasi transakshonnan, anto ora a richt op banko e promé ban bisa moderne offshore bank na Kòrsou ku ta di Maduro en Curiels Bank NV. Um, esei te dus for di e tempunan einanan, mas ku 100 aña dus. Anto, ora ku notaris Smeets a bini Kòrsou na 1938, ya na e temporada ei kaba um, tabata tin e risiko di un Segunda Guera Mundial. E kosnan no tabata muchu bon kaba na Europa. Anto, Hulanda su gobièrnu a voorzí ku muy probablemente um, e guera aki lo um, toka nan tambe. Si e bira un un guera mundial, anto lokal ku nan a hasi na 1939 ta nan a traha un un lei kaminda ku a bira posibel. pa verplaats e zetel di kompanianan hulandes manda nan um, otro rijksdelen. Met name bijvoorbeeld Kòrsou ku no tabata ta den guera i tabata hopi leu for Europa. Nan a traha leia i toevallig na e momentonan einan nos ta haña ku meneer Smeets tabata te i kaba na Kòrsou, um, meneer um, komo notaris, waardoor e por a hasi traha tur e aktenan pa e zetelverplaatsing di tur e kompanianan ki tuma lugá. Nos a papia di bijvoorbeeld Unilever, Philips, tur e multinationals na einan ku nos konosé awor aki nan hoofdkantoor tur a verplaats bai bai Kòrsou. Promé ku e nazinan a drenta Hulanda. Esei pa salvaguardiá zeg maar e e kompanianan aki plus nan nan tur nan assetsnan. Um, esei a sigui asina, ora ku Segunda Guera Mundial a kaba, hopi di e kompanianan ki a bai uh, bek uh, Hulanda, pero ya no tabata tin no Kòrsou infrastruktura traha kaba um, ku a fungi durante e Segunda Guera Mundial ku um, notaris Smeets. Anto asina ora eigenlijk a sigui desaroyá loke ku nos ta yama e trust sector di, di Kòrsou, e offshore sector di Kòrsou. I a bini aserka ku um, op een gegeven moment nos a haña un tratado um, fiskal ku, ku Merka, kaminda ku um, si e kompania tabata ta um, um, inkorporá na Kòrsou, e ora ei um, i un kompania amerikano paga um, interes òf royalties um, bijvoorbeeld na un kompania na Kòrsou, ora ei diripiente e no mester a paga bronheffing na Merka mas di 30%. Esei lo a bira sero. Esei a hasi dus ku tabata masha masha kumbiniente mes pa kompanianan bin establesé nan mes na Kòrsou pasobra nan ta bespaar nan mes e 30% di bronheffing einana. Um, zogezegd, zogenaamd, esei tabata ta forma un gran parti di e entrada ku gobièrnu tabata haña, anke ku nos offshore tabata wòrdu di um, gekenmerkt door di un hele lage winstbelastingtarief. Um, e offshore companies nan tabata paga solamente 2.4 òf 3% riba nan um, belastbare winst ku nan realisá. Dikon? Pasobra ku ora bo esakinan tabata kompanianan ku eigenlijk a wòrdu establesé na Kòrsou, pero ku no tin nan negoshi na Kòrsou, um, ni nan um, doñonan no ta biba na Kòrsou tampoko. Ta pur e NV so, eigenlijk e notariële akte ku e notaris a traha pa inkorporá e kompania, tabata ta registrá na Kòrsou. Sobra tur kos tabata tuma lugá afó, anto um, e ora ei eigenlijk tabata un win-win situation pa zowel e komersiante afó komo um, gobièrnu na Kòrsou. Pasobra gobièrnu na Kòrsou a haña sèn ku eigenlijk um, normaliter lo no a haña. E tabata 2.4% a 3% di winstbelasting, pero e winst ku e kompanianan ki tabata traha tabata asina tantu ku e um, belasting tabata hopi pa e kaha di gobièrnu. Es mas, nos tabata tin komo um, manera 40, den e tempu bonnan, manera un 40 mil kompania di offshore ku tur tabata paga e 2.43% aki. Pero kiko a pasa? Op gegeven moment, ja, Merka a kuminsá mira ku um, hendenan tabata tin kompanianan ku Merka no tabata kier hasi negoshi kuné, pero tòg via Kòrsou e hendenan ki ta ta logra hasi negoshi na Merka tòg via di hasi uso di e tratado um, nan ku Hulanda eigenlijk tin mundialmente. Pasobra Hulanda ta un di e paisnan ku tin masha tantu tratado fiskal mes. Esun di mas tantu na mundu. Anto via di Hulanda e ora e kompanianan ki por a herstrukturá bin Kòrsou, anto tòg bai hasi negoshi ku Merka sin ku Merka sa ku e tabata hasiendo negoshi ku hende ku eigenlijk e no tabata kier a hasi negoshi kuné. I esei tabata ta hopi vervelend e merikanonan. Op gegeven moment nan a bisa Hulanda, Boso kiko nos no ke sigui ki kos aki mas, nos ke zeg op e e tratado ku Kòrsou. Anto esei a wòrdu opgezegd tambe eenzijdig i na aña 2000 segun mi esaki a terminá kompletamente. I a pone dus ku um, for di e tempu ei um, mas i mas Kòrsou a keda pèrdè kompania offshorenan ku um, eigenlijk no tabata ta uh, establesé mas na Kòrsou. Kom nog bij ku nos a disidí tambe dor di transparansia i tur kos ku ta pasando na e mundu di abolí offshore mes. Per 1 yanüari di 2000, Kòrsou a abolí su leinan fiskal ku tabata ta duna un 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 voordeliger tarief na e offshore companiesnan aki, a abolí. Esei ta un bon desishon? Esei ta un bon desishon? Bueno, e ta, e ta depende kon, e ta depende kon bo kera wak den e, e kuadro ku tabata ta tene e momento na einanan. Pasobra na, um, den e aña na einanan, um, a kuminsá eigenlijk vanuit Merka, pero tambe um, Europese Unie, di boycott tur paisnan ku nan yama tax haven. Belastingparadijzen. Anto Kòrsou no tabata kera karga e nòmber di belastingparadijs ei eigenlijk mas pasobra e ta bini ora riba listanan ku ta pone ku e situashon lo a bira pió pa invershonistanan djafó bin establesé nan mes na Kòrsou. E ora ei lokual ku eigenlijk a pasa ta ku Kòrsou a hasi un trade. El a bisa, ok, mi ta mi ta schaf af mi offshore regime, pero mi ke komo interkambio mi ke sera tratadonan di double taxation, dus voorkoming van dubbele heffing, na modo ora ku mi por bai atraé otro otro tipo di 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 invershonistanan, di negoshantenan. Pero esei no a tuma lugá. Dus nos a haña binti aña eigenlijk komo nan ta yam'el un grandfathering pa a transformá, a krea un otro tipo di di ekonomia, pero esei eigenlijk lamentablemente no a tuma lugá. E belastingverdragennan ku supuestamente nos lo mester a sera ter voorkoming van dubbele heffing no a tuma lugá. Lokual ku si a tuma lugá ta ku Kòrsou a sera masha tantu TIA's mes. TIA's nan ta staat voor Tax Information Exchange Agreements. Anto eseinan ta verdragennan ku bo ta sera bilateral ku otro paisnan kaminda ku bo ta bisa ku bo ta bai exchange information vrijblijvend of actief ku e otro un pais sin ku eigenlijk bo ta haña algu a kambio. Pasobra na e momentonan einana ora ku sierto hendenan haña sa ku outomátikamente bo ta bai wissel uit informatie ku otro paisnan, nan no ta bin bo pais mas pasobra nan no ke pa bo bai duna tur hende nan nan informashonnan, ban bisa asina. Entonces esei a pone atrobe ku Kòrsou en na lugá di bai eigenlijk dilanti a keda para mes kaminda òf bai mas atras e no tabata ta aantrekkelijk mas pa kompanianan zomaar bin establesé nan mes na Kòrsou pasobra ya nan informashon tabata wòrdu Ban bisa. E ta confidencial mas. Si, e no tabata confidencial mas, e tabata wòrdu uitgewisseld ku otro paisnan. I asina Kòrsou a bin ta ta bin apliká mas mas tipo di lei pa duna mas transparensia, pero e e Ban bisa e sakrifisio ku Kòrsou a hasi e no a haña nada bèk òf e no a haña nada supstansial bèk na entrada. E kos tabata na mas un gastu pa Kòrsou ku eigenlijk un entrada na na mi pareser. Dus esei a pone ku nos ta kaminda nos ta eigenlijk tambe a bin aserka ku Kòrsou tabata tin ku PDVSA un huurcontract pa explota e rafineria, anto e contract aki tambe tabata un contract caminda cu practicamente PDVSA tabata paga gobierno un fixed fee. Anto e fixed fee aki no tabata un, ban bisa si bo compare cu locual cu PDVSA tabata gana cu e rafineria, eigenlijk e tabata un lagertje locual cu nan tabata paga. Pero esei no ta kita ku ya el a yuda kaha di gobièrnu, pero e e huurovereenkomst aki tambe a terminá na aña binti diesnuebe. Mesun pareu ku e grandfathering rule di offshore ku nos a haña na 2000 pa 20 aña tambe a terminá. Esei a pone dus ku e entradanan di gobièrnu a bolbe baha i sigui baha. Aparte di esei, nos tin ku. Nos a bai ban bisa focus demasiado laat tambe riba e parti otro sectoresnan cu lo por trece entradanan for dje afo cu ta bijvoorbeeld e sector di turismo. Einanan ya el a cuminsa bai redelijk bon te cu manera nos a ripara na 2020 a bin pandemia cu esey pidi tambe a cay na awa. Y e pregunta ta si awor aki den e pandemia y despues cu pandemia termina cu esey lo ta un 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 duurzame inkomstenbron pa Corsou ainda. Nan mi hasi bo dos pregunta. Un di e pregunta ta e dubbele belastingheffing. Nos sabi cu Hulanda, ami mes a via di mi compania, mi ta ZZP na Hulanda, Mi a asimilá e frente, nan a kambia e pólisa, ora nan ta kere mi uit bisa 70% gobièrnu bolbe kita bèk pa mi. Anto di kuestion ku Kòrsou, so bo ta yena un papel na belasting di Kòrsou pa nan tèks i nan bisa nò, nos a kambia lei, nos ta tèks na Kòrsou mes, na Hulanda mes. E dubbele belastingheffing einan ta riba papel e ta fungi pasobra Gobierno Hulandes ta a aplik'é ora ke aplik'é riba penshun òf otro kosnan? Nou ja, nou ja, e ta, e ta, e ta, e ta depende eigenlijk. Pasobra nos tin, um, entre Kòrsou ku Hulanda tin un um, belastingregeling voor het Koninkrijk, ter voorkoming van dubbele heffing dus. Anto, den pasado, e, um, e overeenkomst ku tabata tin entre Kòrsou ku Hulanda tabata ta Ku kaminda bo ta biba, einan bo ta bai paga belasting over di bo pensioenuitkeringennan, oké? Pero kiko a pasa? Op gegeven moment nan a kambia e belastingregeling aki, anto a disidí ku no, bo ta wak promé di unda e e e pago aki ta prosedensia, si, su oorsprong ta. Si e ta bini di estado hulandes, anto e estado hulandes tin mag di keda hef riba dje. Si e ta bini di estado di Kòrsou, Kòrsou tin mag di hef riba dje, pero si e ta bini di un privé um, um, onderneming, anto einan hero bo ta bai wak di kua pais e, e ta bini. Si e privé onderneming ta establesé na Hulanda, e ora e Hulanda tin mag di sigui hef, Pero e kaminda bo ta biba tambe tin mag di sigui hef, pero esun na Hulanda e ora tin mag di hef maximal 15%. Esei a bira eigenlijk e nieuwe regeling, pero tin un overgangsregeling pa e oude zittende gevallennan. Supuestamente e oude zittende gevallennan mester keda bou di e lei bieu, anto esei ta bisa e ora ku e kaminda bo ta biba einan so bo ta paga e belasting ora ta un particuliere pensioen. Sí. Bo sa ki ta lijfrente ku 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 ta tin komo bentaha ku bo ta taña aftrek di gobièrnu di impuesto dor di invertí den esei. Esei realmente ta ni diskutí esei. Nada mas si bo e pregunta e ora einan, bo a analisá e desishon na G7 aktualmente kaminda nan ta bisa lo mester. No, na kon Hulanda si a logra drenta den e offshore ku ku Merkon ta ke. Un otro tipo di offshore el a be hasi ku el a gana e 90 bion ei? Of el a No, no, Hula, Hulanda a copy paste gewoon nos succesvolle formule ku nos a a a creëer. Pasobra e trust sector manera el a wòrdu kreá dor di notaris Smeets a bira worldwide, eh? Dus e kos ei tur pais, otro pais a copy paste, pero el a wòrdu kreá na Kòrsou, anto notaris Smeets a inkorporá e business aki den den Citgo. Citgo ta para pa Curaçao International Trust Company. Anto Citgo a bira un un multinational worldwide ku a konosé ku ta ku tin su oorsprong na Kòrsou pasobra ta un Antilliaanse company e ta daadwerkelijk. Um, pa bini bek riba um, riba bo um, pregunta a puntra mi over di e um, kon Hulanda a a hasi e kos. E Hulanda práktikamente a copy paste lo nos formule, pero nan tabata tin e voordeel ku nan sí tin e belastingverdragennan ter voorkoming van dubbele heffing ku mayoria paisnan. Anto e ora ei ta pone dus ku a base di e verdragennan ku nan a sera ku paisnan di hopi tempu kaba, um, ta interesante pa ora ku bo ke um, baha bo gastonan di impuesto, pa hinka un kompania hulandes den bo struktura. Pasobra ora bo por hasi uso di e belast e e e tratadonan fiskal ku Hulanda tin eigenlijk ku kasi tur pais na mundu. Anto esei eigenlijk ta e diferensia entre Hulanda ku ku Kòrsou. Anto bo bini bèk riba e pregunta ku mi a kuminsá kuné, kon nos ta bai òf kon nos por hinsa nos entradanan di komo pais. Tin un kos hopi hopi importante, wak nos tin ku haña entrada djafó pasobra paden si nos keda handle ku otro paden te mesun florin ta keda drai, pasa ta pasa di man pa man. Pero pa bo hasi e florin bira dos florin e tin ku bin djafó, ok. Awor kon e ta hasi bin djafó? E por bin solamente djafó ora ku nos mes por hasi nos buitenlandse betrekkingen. Anto na e momentonan aki op base di statuut e buitenlandse betrekkingen ta wordo haci door di Hulanda. E ta un koninkrijksaangelegenheid. Anto hopi bia bo ta tende politiconan bisa si pero nos mes por duna invulling den dje, pero ta Hulanda uiteindelijk t'esun ku ta onderhandel tur buitenlandse contracten. Anto, ya, meestal ora tin ku onderhandel, naturalmente si tin kos di haña, e ta wak e e parti nei p'e mes promé. Anto si sobra un chipi chipi e ta pas'é dor pa Kòrsou òf p'e otro islanan. Awor, nan a hasi mi pregunta, nos ta swak den traha kontraktnan pasobra ku PDVSA e kontrakt tabata swak, ku UTS e kontrakt tabata swak. Kiko, kiko, nos no tin transparensha, pero nos no tin tambe e djakaheid ei ku hulandesnan tin den harma e kosnan den un forma sostenibel. I komo nos no por e, nos ta skondé tambe, pende mira, ora nos pega e barku, so nos ta peg'é senke, anto ora bo ta sa ku ta ganga tur hende haña, Kòrsou a sali pèrdí. Nos ta swak, kon swak nos ta den e parti. Bo sa, mi tin mi dudanan ku nos ta swak den trament di kontrakt. Mi ta kere mas bien Nos no ta tuma e muita pa lesa nos dosheinan na drechi anto investigá promé di kon e persona aki ta interesá di tin un kontrakt ku mi. Bo mester sa di unda e e nesesidat di bo tegenpartij ta bin pa hasi un kontrakto ku bo, pa bo por sa kon bo ta onderhandel kuné, kiko e leverage ta ku bo tin. Awor si bo no sa esei, anto ora ya naturalmente e kontraktnan no ta no ta bai 100% pasobra mi tin mi ta flo di kere ku ta traha kontrakt fofo pasobra tin benefisionan personal pa e hendenan ku ta bezig ta traha e kontraktonan aki. Mari, mi ta Mira aki nos tin un Terence, mi amigo aki. Terence Busby ta bisa, negosiashon ta un arte. Anto nos ta swak den negoshá. E ta pone mi kòrda un di mi bukinan ku mi a siña den negoshá. Anto e guy Cohen aki merikano e di e promé bia ku el a negoshá el a bai Japon, e ta tin bay ser un deal, ora yega na airport nan ricibié cu limousine grandi, tuma tur su papelnan, hibé pa riba hibé pa bou, bay hunga tennis, bay bebe te, otro dia bay hunga tennis, no bay hunga golf, bay bebe te, anto dia ta cana paso dor di cu el a entrega su papel, nan ta sa ki dia ta bay no, Anto, e dia promé ku e bai einan, nan a bis'é hasi su presentashon. Bo mester amerikanonan ta bombastis, el a hasi un presentashon di tres ora. Ora ku a kaba, e di, You understand? E chino di kuné, e hapones di kuné, Can you repeat? I didn't get it. Short, most important thing, einan el a mira tur e kosnan ku e ta laga afó. Anto ta ora nan ta hib'é airport el a disidi firma un kontrakt pasobra ta e kontrakt di mas malu pasobra e ta den posishon di pèrdèmentu. Pero ami ta puntra dikon nos semper bai ta den posishon di pèrdèmentu akinan. Anto huntu ku esei ta bin e diskushon ku lanta ayera, antayera, ariba e pregunta di mi amigu Juni Joseph ku a puntra minister di Finansas e tax holiday nos ta bai haña un transparencia riba dje, si bo ta bay duna cierto ventaha, pero Unda e vishon ta, kiko bo ta negoshá kuné, kiko e ta produsí. Anto e e e konfushon a bini den e parti di si ta sèn djafó òf ta sèn djaden. Apliká un tax holiday pa hende djaden, a no ser ku bo ta duna pèrmit pa sèn ke tin skondé afó bin bèk sin sin multa. No ta segun mi esun di mas sabí, pero ami no ta experto den ari. Ora nos ta duna tax holiday, e importancia ta ke fondo ta bini djafó pasobra nos ta mira hopi bien na Kòrsou, hende ta bini, nos ta duna e tur kos, nos mes ta pue su man i be korpo deko ku ta di nos pa fia esei. Kesi, si un kos bai malu, e ta hala kita paso e bin ku ñun eigen kapital. Yuda mi wak e punto ei. Bo, awo, e nana trobe tin kami de un moeilijk pakket pasobra wak ku tur e kosnan ku ta saliendo na kla awor aki bo por hasi un kas rondje e ora einanan anto um, e sèn ta bin via via atrobe den bo ta invirtiele kaminda ta bo mes sèn. Pero ban bisa ku nos no ta bezig ku kas rondje awor aki pero ku bo tin daadwerkelijk un hende serio ku ke bin invertí bèrdat na Kòrsou. Anto ora eigenlijk e tax holiday ta bedoeld pa e tipo di hendenan aki ku ta bin ku nan sèn djafó ku no ta bin tuma sèn lokalmente di niun pensioenfonds, di niun APDA, niun APC, di niun di e korpodekonan, niun di nan. Ta sèn fresku di dje mes e ta biniendo kuné invertí pasobra e ta verwagt ku e por saka un rendement dor di e invershon ku e ta bin hasi. Pasobra yu hende no tin niun sorto di di Sinterklaas ta bin Kòrsou, masha tin. Dus nan mester a mira ku nan ta bai saka e sèn ei bèk pa nan por haña gana di bin invertí na Kòrsou. Anto manchu kòrda bon, Kòrsou su afzetmarkt ta chikitu. Dus bo mester puntra bo mes, kiko e hendenan ke a mira ku abo no ta mirando, anto ora ku nan ta kere ku nan por bai saka e sèn ei dubbel en dwars bèk tòg? Pasobra afó bo por, no ya, awor aki awendia no mas, pasobra bo pone sèn na banko eigenlijk ta kapitaalsvernietiging e ta pasobra bo tin bo tin zelfs negatieve rentes tin bia ku bo tin ku paga. Bo por invest bijvoorbeeld den stocks riba stocks exchange, tambe bo a hasi bo capital rende, pero ora bo disidí ku bo ta bai invertí den un pais ku no ta di bo, bo mester a mira algu ku ta bai duna bo mas rendement òf mas zekerheid ku e rendement ku bo ta haña riba un stock exchange. Oké? Of si, por ejemplo, bo por haña via di kumpra crypto's of wat dan ook. Dus mester tin algu ku ta duna bo e mas zekerheid ei of e mesun rendement pa bo a bai Kòrsou. Si no bo no ta hasiel. Awor, ya, gobièrnu ta pensa ku un hende ta bin einanan pa un tax holiday. Eigenlijk no. Un komersiante ku daadwerkelijk tin gana di invertí no ta bin pasobra tin tax holiday einanan. Oké, mooi meegenomen, pasobra ku bo normaliter e promé añanan ku bo invertí no bo no tin ganashi eigenlijk, ta ta pèrdida bo tin. Oké, meestal bo tin pèrdida den tipo di negoshinan asina. Awendia no mas. Awendia bo por hasi yen tipo di negoshi sin ku bo tin ku haña pèrdida. Pero um, den tipo di, di, di negoshinan asina manera, ik noem maar wat, um, nos bai traha un, un, un hotel atrobe. Um, ja, e promé añanan ku bo ta bezig ta trahando, bo no tin entrada, toch? Pasobra bo tin ku, bo tin ku traha e hotel promé. Dus ta invertí, bo ta invertí, ta gastu, bo tin gastu, gastu, mas e, um, e, e bou um, dura, Mas gastu bo tin eigenlijk. Dus ta kumbiní bo pa e bouw ta ta los lo mas lié posibel òf bij voorkeur bo ta kumpra algu kant en klar ku bo por yega eksplotá mesora. Anto eseinan eigenlijk nos no tin na Kòrsou. Dus ken ku ta ku ke bai eksplotá un hotèl na Kòrsou tin ku verbou e hotèl promé pa e bira algu ku bo por hasi manera manera bo ke pa bo saka bo sèn bèk. Awor, kiko tax holiday ta enserá? Kòrda bo, nos ta un isla, nos no ta produsí yen kos, pasobra nos no tin e grondstoffennan. Dus kasi tur kos pa e hotèl ei tin ku binti afó. Dus e ora bo ta haña ku, ya, gobièrnu e ora ta bisa, bo sa kiko, mi no ta bai hef invoerrechten riba sierto materialnan pa sinku pa dies aña. Na modo eri ku bo gastunan pa traha e hotel, pa invertí ta ta ménos, wardor bo ta bai saka bo rendement un tiki mas lie afó bèk. Esei por bira algu interesante pa e persona aki pa bo overhaal e bin Kòrsou. Pero bo ta bezig ta overhaal un hende ku eigenlijk no ta pará pa bai Kòrsou, pero ku ya, dor ku bo a bis'el ku por ta su gastunan por ta ménos, e por kuminsá pensa van oke, por ta mi por make it work. Oke, ki mas bo ta haña? Bo ta haña ku gobièrnu e ora ei ta bisa e persona, si bo tin un tereno di bo mes, mi ta duna bo pa un par di aña OZB free, dus bo no mester paga over onroerendzaakbelasting. Um, bo no mester paga um, wens, no ja, winstbelasting bo ta paga sí, pero un minimum, um, minimal 2% so na lugar di eh, 22% ku nos konosé awor aki. Pero mi ke pa bo duna duurzaam werkgelegenheid na hendenan sí, un minimum di 5, depende di kuantu bo invershon ta, e por ta e ta bira mas of, of e ta bira menos, uh, whatever kiko nan spreek af. Pero um, Wak, kiko un tax holiday a demostrá kaba? El a demostrá ke no ta funshoná. Pasobra na momento ku e personanan ki nan tax holiday ta bai terminá, nan ta bai otro kaminda. Pasobra no ta kuminí nan kuminsá, no, bai paga mas ku nan mester paga si nan no mester ta na Kòrsou. Ki mi ke mende kesei? Si mi no mester, si mi por logra den dies aña i tempu traha e hotel den tres aña, anda sobra shete añanan mi tin pa mi saka mi invershon bek, promé ku mi mester kuminsá paga 22%, mi tin un voordelinan di 20%, promé ku e tempu ei kaba mi ta buska un manera di bai for Kòrsou, pasobra tin ñe otro pais ku mi por hasi e mesun triki ei atrobe. Ok, awor pakiko si mi por gana dje 5% di rendement, anto riba dje 5% ei mi ta paga 2% di belasting so, mi ta bai keda Kòrsou pa mi bai paga 20 mas extra. Dat doe je niet. Bo ta bai Virginia, no, bo esei ta gewoon business e kos ei ta. I esei ta loke a sosodé tur tempu. Sí. Na Hulanda m'a mira na Capelle por ehempel den construccion di hotel chikitu a duna bo e tereno kesta ta un dje compania di nan despues tres aña no a duna nan mester a ruim op tur cos duna Hulanda duna e gemeente su tereno blow ashi bek kesi aki nos ta duna bo e por ta un strategia pa yega na terenonan di nos mirando e futuro ku no ta rekolonisacion sino reposicionamento na e lugarnan mas strategico di e isla den bo den bo parti di bo patrimonio nacional cu ta tera. Sí, pasobra wak Hulanda, kòrda bon Hulanda ta un pais chikitu, anto nan tin basta habitante, dus e e tera ta schars, anto e tera ta kostoso tambe. Dus bo no por permití un hende ku um, op een gegeven moment no ta bai hasi nada ku e tera ta laga um, kos riba dje kon ku para keda asina ku despues ta gemeente tin ku bai tum karga ke gastunan pa limpia e tereno ei atrobe. Um, pero esei ta nan ruimtelijk beleid ku nan tin, anto Kòrsou um, por ya por por tuma e mesun tipo di beleid einan, pero um, lokual ku mi tin mi Mi ta mi ta sinti ta ku Kòrsou ta pensa van oké, mi ta laga e inversionistanan ki bini, laga nan traha e gebou, anto uiteindelijk mi ta keda ku e gebou ora nan bai. Pasobra nan por bai ku e gebou. E problema ta atrobe, No si ta bo tin un bendé. gebou, si pero si bo tin un gebou anto bo no por mantené, pasobra bo no tin entrada pa esei, anto e kos ta bira un verpaupering atrobe. Of wanneer na Kòrsou nos bo ta tin CPA, Komersio, atrobe a bisa regal'é mes na na Van der Valk, ke esta 2 miyon a paga p'e. Nan no a komprondé kiko Van der Valk ta papia tokante playa, nan mester a spesifik'é huridikamente ku ta un zandbak ku no ta un tramentu di playa. Manera nan sa si na Hulanda riba e karta ta krea Esferanan finalmente gobièrnu nan keda na Curaçao Plaza, Curaçao Plaza a keda deteriorá, a bende awor ku doló ocho mion, seis mion, pasobra esnan ku gobièrnu ta tin ka para front di un hende ka bin kumpra ocho mion, so no mester a bisa un por a produsí, anto e direktor a keda traha ketu bai, ami lo fire e persona e mes ora pasobra pa negoshá robes, anto finalmente Kòrsou paga nan 30 mion. pa nan bai riba un otro playa ku ta ta duna na otro hende ku mester a paga hende den korte 2 mion. Tur deal ta perhudiká pueblo di Kòrsou. Anto bo ta komprendé ku ora bo bisa turismo, ami ta un planifikador den turismo, pero e tipo di turismo sin un vishon kla asina aki, ku partisipashon di pueblo, ta un fata morgana. Nos ta keda hinka sèn den un barí sin bòm, pasobra e kos ku nos tin di hasi negoshi kuné ta algun kupo di trabou fleksibel ku finalmente no ta keda fast, nan ta ruler nan tambe kada 3, 4 aña pa no tin di paga nan mas karu. Esei mi pregunta na bo ta, e por ta un polítika pa yega na nos terenonan, pasobra esun ku tin ta keda ku e tereno einan. Teoria e tereno tin un balor, aunke ku nan ta bai e tereno ei tin un balor. E por, pero atrobe ta e ta bin atrobe riba gobièrnu, pasobra wak si gobièrnu bende e tereno, e hende a kumpra un tereno, el a traha un kos riba dje, e tereno ta di dje, despues bo bend'é ta lag'é para einan, ta e mester sa. Pero gobièrnu tambe por traha lei ku ta bis'é, mira, ta bo tereno masha bon mes, pero si e ta riba sierto áreanan, bo tin e verplichting di onderhouwe. Si bo no ta onderhouwe, e ta bira un kos mahos ku ta okashoná mas daño na nos aanzicht pa turismo, zeg maar. Anto ora mi ta òf mi ta nashonalis'é òf bo ta haña butonan asina haltu ku bo mes ta disidí di get rid di e patrimonio ei si bo no tin gana di karga ku e gastunan einan. Anto si ta erfpacht nos ta papiando di dje den e erfpacht akte, gobièrnu por duna sierto guidelines, sierto voorwaardennan ku e hendenan tin ku kumpli kuné. Anto na momento ku nan no ta kumpli kuné, ku bo ta bisa nan, ok, bo no a kumpli ta wanprestatie, dus bo tin ku bai. Anto ora bo por haña e tereno ei vrij bèk pa bo hasi otro kos kuné, aunke ku tin kos riba dje kaba. Pero nada di e kos ei no ta tuma lugá pasobra atrobe mi ta fló di kere si ku e hendenan ki tin nan ta haña benefisionan dor di wak otro un banda i no apliká e leinan manera mester ta. Pasobra na momento ku un hende pleeg wanprestatie, gobièrnu tin tur e derecho di hib'é dilanti anto reklamá e pidi un schadevergoeding, un schadeloosstelling di e schade ku ta bezig ta okashoná henter pueblo di Kòrsou. Anto mi no ta komprendé dikon nan no ta hasi e kos ei. Pasobra e leinan t'ei. Dus mester tin algu otro wardor nan no ta hasié. Awor aki mes pa mi bai na keda even na Hulanda. Hulanda a kaba di introdusí un lei ku yama Wet Bestuurs en Toezicht Rechtspersonen ku ta bai na vigor 1 yüli aanstaande aki. Anto e lei aki a wòrdu traha spesífikamente pa stichtingen ku verenigingen. Pasobra nan ke bai hasi bestuurdersnan di stichtingen ku verenigingen tambe aansprakelijk in privé pa ora un stichting òf un vereniging ta lei verlies òf e bati bankarota mes. Anto e lei aki ta bai asina leu ku nan ta bai nan ta verplicht bestuurdersnan di stichtingen ku verenigingen na Hulanda wòrdu registrá den un UBO-register tambe. Anto e UBO-register aki nan ta asumí ku e bestuurder ta di e vereniging òf e stichting ta e UBO di e stichting òf e vereniging tambe met alle gevolgen van dien. Esei ta pa pone hendenan pensa promé ku nan tuma e desishon di bira bestuurder di un stichting òf un vereniging na Hulanda. Bon, Anto na esei ta Kòrsou nos tin e tipo di leinan aki kaba. Pasobra nos konosé kaba e bestuurdersaansprakelijkheid in privé pa bestuurdersnan ku hasi mal maneho ku ta pone ku un kompania ta bati bankarota. Nos konosé tambe pa Raad van Commissarisnan ku tur. Dus awor aki ku nos tin bijvoorbeeld pandemia ku hendenan ku a bai bakuná anto ta hañando side effects pasobra nan no tabata bon informá over di e komo ta yama e kos e terapia genétiko aki nan. Lo ta eksperimental. E eksperimental juist. E pregunta ta bira ken ta bai karga ku e gastunan si. si e hendenan aki keda ku un disability op lange termijn ku nan mester di kuido intensivo pa pa nan por tin un bida un tiki mas mihó of manera nan tabata tiniele mes promé ku nan a a tuma parti na e eksperimento aki. Ken ta bai karga e gastu? E gobièrnu atrobe òf ta bai pone e hendenan ku a tuma e desishon deskabeyanan aki responsabel den privé tambe? Ya, nos ta sinta paso awor ku nos ta drenta den e tema einan ta un hecho ku komo ta un asuntu mundial nos ta mira ku bèrdat versus mentira. Nos ku Chimbe a bisa no vota si, tur hende ka vota si, aunke ku ta finalmente ku wega sushi a logra introdusí dies dies dies, tur hende sa ku ta ta un fayo masha masha grandi mes den nos den nos kosnan ku nos kier a logra. Pero tambe ta mirando mas kla, anto ki bo opinion ta riba esei, riba e parti ku ta purba via di maniobranan hurídiko genipig, robes, ku abogadonan ta supose usa, kita e tiki trabou ku a sobra na Kòrsou tambe, pasobra un hende a tuma desishon segun artíkulo diestres pa e no tuma e tratamentu genétiko aki. Sí, pasobra bo ke bo ke mende ku um, otro hendenan djafó por bin um, yuda um, hendenan lokal? No, pe punto di ku e abogadonan no ke yuda ningun hende ku no a bakuná òf no a tuma e inyekshon eksperimental aki den si nan tin mester di ayudo hurídiko, anto anto nan ta willing pa kita nan trabou, pasobra esei nan ta bai hasi. Nan sabi ku ta nan derecho, pero nan ta bai kita nan trabou fe nan, kreando konstrukshonnan, meskos ku nan antes a keda konstruí konstrukshonnan pa nèk hende. Sí, pero uiteindelijk no, ami ta mira ku E merkado mes ta reguleer su mes. Dus op un gegeven moment bo por bo por bin ku tur sort di triki ku bo ke, pero e ta un kwestie di tempu ku e e kos ei ta bai bite bo mes. Anto ki mi ke mende ke esei wak e e abogadonan awor aki bo por sali bisa mi ta defende e werkgever pasobra na e momentonan aki ta e werkgever tin sèn pa paga ami komo abogado pa dun'el e advies pa begeleid e. Anto perhudiká bijvoorbeeld un un empleado, pero uiteindelijk um, e kos ta bin bait abo mes dikon, pasobra e werkgever ku tin ku paga bo di unda ta saka sèn? E ta saka sèn pasobra e tin empleado ku ta trahando p'e. Ok, pasobra ta hende ta krea sèn, hende ta traha ta traha ku bo por haña toegevoegde waarde. Si un dado momento e persona aki, e werkgever aki no tin um niun werknemer mas pa e por tin e por e por accomplish su su trabounan ke tin ku hasi, di unda e ta bai saka sèn ora pa sigui paga su gastunan. E tampoko lo no tin sèn pa paga gastu op den dùr. E tin ku bai wak su su ban bisa spaartegoedennan ke tin, si e tin nan ainda, anto ora eseinan tambe kaba e ta kla. Dus bo ta drenta den un vicioso serka ku a lo largo tur hende palo ta hala kuné. Dus atrobe. I tambe no ta olbidá ku lo por bin boikòt tambe di e empresanan akinan konsientemente pasobra niun hende no sabi kuantu hende por ehèmpel na Kòrsou nos a mira den e akshon di firma di un ratu kòrtiku dja sabra kuantu hende ku a bakuná i no a bakuná a bin firma pasobra nan ta kontra di inhustisia. Inhustisia, korektamente. Anto mas i mas kosnan ta sali awor aki na kla, e hendenan ta bira mas konsiente i nan ta nan ta bai bira mas mas kontra di e inhustisia ku nan tambe ta mira ku ta biniendo, no. Ayera mi a mira un video bevorbel ku Chris Trek a traha El a bisa na varios okashon ku el a bakuná volledig, full, tur dos bakuna el a tuma, pasobra e ta kier a bai biaha sin problema. Nou, el a bai biaha, el a bai Hulanda sin problema bèrdat, pero el a ripará ku na Hulanda yu hende no ta puntr'el pa e buki di bakuna pa e drenta yun kaminda. Ora e ta bai bèk Kòrsou tampoko ainda nan no ta puntr'el pa e buki, Pero si nan ta bis'el ke tin ku hasi un PCR test, pasobra si e no hasi PCR test, e no ta drenta avion. Anto ora su pregunta tabata pakiko mi a bai vakuná kaminda ku mi tin ku hasi un PCR test tòg pa mi drenta avion. Bo a komprendé? Anto kiko e kos tabata ta mas fafelu p'e? E gastunan ku ta bin aserka pa tur e PCR testnan aki na nan. Pasobra bo tin ku, manera el a bisa den su video, bo tin ku paga e PCR test, 150 euro, bo tin ku print e e e test resultatonan aki pa bo ta bo tin ku nan huntu ku bo, anto bo tin ku print e e passenger locator card di Kòrsou eigenlijk tambe pa ora bo ta drenta Kòrsou bèk. Anto komo turista bo no tin un printer serka bo, dus bo tin ku bai un kaminda pa nan print e kosnan pa bo, e di e kosta e tres papelnan a sali e sinku euro. Dus pa bo mira kuantu gastu tin na e solo echo dus ku Kòrsou ta eksigí hendenan pa presentá un PCR test pa drenta Kòrsou. Anto atrobe nos e pregunta klave ta dikon nos entradanan di gobièrnu ta keda atras? Ta pasobra nos no tin un vishon manera bo ta bisa unda nos ke bai i kon nos ke yega. Pasobra si bo ke atraé turista na e momentonan aki, bo no por bai pa promé ku nan yega duna nan asina tantu gastu ku nan ta disidí ku bo sa kiko legu mai Kòrsou mi ta bai Spaña numa pasobra ta sali mi muchu mas barata. Sí, anto Spaña a bisa ku e ta abri porta, e Union Europeo por sapatea kuantu ku nan ke, e ta bai usa su mes medionan pasobra su hendenan mester kome. Su hende, Juist, sí. juist. Ant, anto Hulanda tambe a kuminsá mira esei kaba pasobra Hulanda tambe ta biba di di turista. Anto kiko Hulanda hasi? Hulanda no ta a, a bisa tur hende si bo mester, si bo ta bin di un hoog risico land, Bo tin ku presentá un negativo PCR test, pero e gastu nai ami ta cover nan pa bo. Dus bini numa, mi ta duna bo e sèn bèk. Pero esei ta vishon atrobe, pasobra nan a hasi e kalkulashon, e mi tin di hinka shen euro, anto ami ta saka tantu dia. Bo ne ke sirbi ku, pero ni esei nos no ta hasi. Anto nos ke ariba sierto momento, anto esei esei ta ta di lamentá pasobra e ora ei bo ta bit bo mes propósito. Nan mi pone kinan pa hendenan sa. Akshon di firma ta sigui djadumingu 27 yüni na plenchi di Hermie Wiels na Marie Pampun di un or pa seis or. Bo tambe por tuma posishon kontra inhustisia i violashon di nos derechonan humano i leinan di labor. Kon awe mes ta mir'é e asuntu ku nos Ami ta bisa si bo ke kita e derechinan bai parlamento kita nan, ya mundu sabi ku ki tipo di pais nos ta. Pero si bo no hasi esei, bo ke hòrta hende fe su derecho, nos ta drenta den un kos bastante feo, nos ta bai doshen aña bèk den tempu. Ke abo ta wak? Juist, anto einanan atrobe, hendenan no ta para ketu, pero tur kos ku ta pasa na Kòrsou awendia via di internet e notisianan ta kore masha lihe mes. Anto un invershonista no no ta bai hinka su sèn den un pais ku e ta pensa ku a lo largo por ta tin un risiko ku e lo no por saka su sèn bèk pasobra e gobièrnunan ki no ta betrouwbaar, pasobra un kiko ta ku por pasa nan por drai traha un lei i konfiská bo kosnan òf kita tur kos for di bo pasobra nan ta pensa op lange termijn, nan ta korte termijn politiek nan ta nan ta apliká. E kosnan ei ta masha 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 malu mes òf bo tin ku tene masha bon kuenta kiko bo ta hasi uiteindelijk komo komo pais si bo ta dependé di invershonistanan òf hendenan ku ta bin djafó bin bishitá bo. Nan a hasi un pregunta, e echo ku ariba sierto momento abogadonan ku huristanan djafó a bisa e gruponan ku si nan tin mester di ayudo, no ta nada ku bo abogadonan a forma un kartel ku ta ku ta robes, anto ku ta violá nan huramentashon komo abogado, nos ta bin yuda bo. Imaginá bo, Abogado merikano, abogadonan internashonal, abogado na Hulanda, na Surinam, na Timbuktu ta willing pa bin yuda. E yu Kòrsou, kaminda e abogadonan a disidí ku nan ta sera kabes kontra hende ku ta pensa manera nan. Eigenlijk ku nan fasismo. Korte termijn politiek atrobe sin pensa op lange termijn, sin pensa eigenlijk riba tur e aspectonan ku ta hunga un rol, no? Pasobra um, ora bo realisá ku Kòrsou no konosé un verplichte procesvertegenwoordiging, Abo komo abogado mester sa esei, anto bo mester posishoná bo mes bon pasobra um, bo, bo, abo tambe ta lei bo ta praktiká. Bo por form kuantu kartel ku bo ke, pero si lei ta bisa ku no tin verplichte procesvertegenwoordiging, esei ke men di ku ami komo benadeelde por bin ku kua advisor ku mi haña ta bon pa bin defendé mi kaso. Ya. Sí, i ta un bèrgwensa pa e abogadonan pasobra kon bo ta hustifiká ku bo ta kobra den lei ku bo sa ku hende a mata un hende, pero abo ta obligá pa huramentashon di dun'é mihó representashon, anto abo pa sèn bo ta welen pa si por sak'é liber tambe, ki bo tin ku nes ke sali bai mata hende? Pero hende ku no ta malu, hende ku ta pensa otro fe bo, bo ta start un kampaña kontra nan. Esei, si, e kos ta kompletamente, kompletamente robes si bo ta para pa hustisia. Anto, ami a ga ervan uit semper, pasobra esei ta ta mi motivering pa mi bai studia lei, pa pasobra bo ta para pa hustisia, bo ta para pa rechtvaardigheid. Anto, um, ja, kennelijk uh, in de loop der jaren tur hende a ontspoord un poko. Sí. Laga mi yama Shuhaidi. Shuhaidi, bon dia. Bon bini. Bon dia, bon dia. Danki, danki. Bon dia. Nos ta contento di wak. Bon dia, Shulaika. Bon dia. Danki, igualmente. Shuhaidi, abo mes ora bo a biaba contra cu basta contratiempo pa asunto di PCR test cu antigen test. Bo ta conta nos bo experiencia? Correcto, sí. Um, nos hasi e test uh, cumpliendo cu e 72 ora um, van tevoren. Um, e resultado na ora dia di vuelo yega, e resultado no tabata no a drenta. Na bisa nos ku nos por bai aeropuerto gewoon, dirigi nos mes na e balie di e, e maatschappij ku nos a bula kuné. Anto um, nan lo sigui yuda nos. Pero eh, dus nos a bai. Enanan a keda tarda ora di vuelo a yega te um, nan sera porta, nan bisa nos ku nan no ta laga nos drenta pasobra te ainda e resultadonan no ta ei. Por ta nos por kohe un vuelo des, mas despues. Uh, despues un par di rato e resultadonan a yega, pero e resultadonan tabata NTB, ke men ni te bopala, ku nan no por bisa ku nos tine of nos no tine. Kon lo kual nos mester hasi un test di nobo. E test aki si a wòrdu um, vergoed, pero nos mes mester a buska transporte pa bai e lugá ku ta un kaminda serka di Schiphol sí, pero nos mester a buska e transporte pa bai e lugá ei, anto kon lo kual no lo a duna tempu pa e buelo, nos a pèrdè e buelo dje dia i nos mester a buska un hotel pa nos por keda um, tambe den dje. Um, e siguiente dia e resultado a drenta, kon lo kual ku esei nos por a kue avion pa bin Kòrsou. Sí. Increíble, no? Anto, sí. Anto ambos experiencia tabata echt hopi traumatisch pa mi, vooral pa mi homber mas chikí pasobra um, ja, el a yora henter e proces. E proceso aki tabata hopi traumatisch p'e. Anto ta un kos ku uh, mi ta hopi hende no ta para ketu na dje e efecto ku tur e kosnan aki tin riba nos muchanan. Anto esaki ta un kos ku a pone mi abri mi wowonan i ku mi a bisa ku e kos aki mi no ta bai permitié mas. Awor aki nos ta nos ta semper nos a gusta biaha, pero awor aki mi yu por ehempel di e no ke e no ke ni mira un avion mas si e tin ku pasa e test pa subi esei. Dus awor aki mi ta hasiendo tur loke mi tin den mi poder pa trese e kambionan oftewel pa demostrá unda ami ta para i kiko mi ta permití tuma lugá na mi yunan òf na mi mes. Sí, anto bo a bisa un punto clave, no? Nan no a realisa cu e grupo cu cu ariba cierto momento ta bisa bo ta mishi cu mi derechinan, ta bisa bo, pa dame rato, mi ta tira un pausa, bo bon kita un aña y mei fo'i mi den lockdown, awor mi ta tira un pausa pasobra mi no ta bay bia, mi no ta bay drenta bo hotel. Ah, bo e restaurante, mi no ta drenta bo restaurant. Mi no ta come na bo pan truck. Mi no ta haci e cosnan cu bo ta stens cu mi cent ta yega cerca bo. Anto, esey ta bay impacta economia y e ta bay tin su efecto ariba cupo di trabou un bia mas tambe. Klopt. Sigur, sigur. Anto ta pesey, mi ta sinti falta den e um, rapport, m'a lesa e um, acuerdo di gobernacion di gobierno, un gobernacion di pueblo pa pueblo y hunto cu pueblo di Corsou, ta pueblo su beurt. Y den enter te caminda cu mi a lesa, anto mi no a mira nada Caminda cu con ta bay ataca e tipo di um, probabilidadesnan cu realmente ta existi. Pasobra hende tin keuze ainda di unda e ta bay gasta su cen of laga. Anto si bo ta hasi mi bida difísil, anto e ora ei ami no tin un klase di gana di bai um, hiba mi sèn pa bo. Mi ta keda mi kas gewoon trankil. Anto esei ta pone ora ku ekonomia ta stanka mas ke ta stanka ainda, pasobra e sèn no ta lora. Bo ta komprendé? Dus kiko nos ta bezig kuné? Anto ta bien. Mañan tur tienda, tur kos ta habri na Hulanda atrobe. Anto Rutte masha um, masha po, um, Diplomático. diplomático si a bisa ku kasi tur kos ku tin na Hulanda, tur komersiante, tur soort negoshi lo por atendé na mes na e 1.5 meter di distansia einana, pone ora ku no mester bisti tapaboka ni nada mas. Bo a komprendé? Ta ègt kaminda ku hendenan ta bonchá riba otro òf ta den gesloten ruimtenan ku tin manera di hasi, e ora einanan bo por konsiderá di bisti un tapaboka tòg òf òf laga. Pero muy probablemente e kos ei tambe ta un gewoon un manera di bisa, bo sa kiko no, nos a legu mas e kos aki, dan zien we wel verder kon e ta sigui desaroyá su mes. Kòrda ku ta sakudí a sakudí e palu di Bush ka konvensé mundu henter pa bai ataká Saddam Hussein, a proponé un mihó sistema, anto awor nan ta sali koré boka kayau pasobra nan a pompa henter e kultura i henter e forma di biba di hende nina probá, database, scientifically, anto tin mas i mas prueba manera e video ka bai rònt ayera ku prensa no ta kubri kaminda muchu 27 aña modèl aña ku asina tantu kontratiempo ku mester oper'é pero anto nan a bai hospital nan ni sikiera realisá ku podisé ta efekto di e inyekshon pasobra nan ta kere den e wanzin ei ku nan mand'é kas sin hasi un scan kuné. Con tal ta cu el haña un impacto grandi riba dje, anto e mama ta bisa, Anto si ta bon pa Professor Doctor, Professor Duits cu cu semper cu Izzy Gerstenbluth, ta 0,01%. E mama di si, esun cu bo ta mira ei, esei, e mucha ei, ta 0,01%. E mester ta bo yu of bo famia of bo mama of bo casá, anto bo ta pip otro. Anto, ora nos ta mira bida di hende komo kos ku nos por gasta i despedí, tempu tur e gainan ka bai eens ku Hitler, tur e politikonan, media, dòkternan ka bai eens ku Hitler, nan sera nan, hopi nan a pèrdè nan bida bèk. Ta nifiká un dia e e bèrdat ei sali. Na Kòrsou nos no ta keda ketu, Suhaidi. Kiko tin den ta para? No, pero añadiendo tambe riba e punto ku bo ta indiká i mi ta bisa ku wak ku nan enka nos den un kreensia pasobra si bo bai bèk wak di kuminsamentu promé ku bo ta di anskun e tapaboka ku tur e konekte men nan ta keda prepará nos pa nos por sigui gewoon e e e e reglanan ku nan a bin kuné. Anto ora nos wak e 0,01% ku nos indiká mi ta bisa si nos tabata ta mas konsiente di kuantu hende ta muri gewoon pa dia of hè si bo ke wak no na Kòrsou so na mundu mes nan no por a spanta bo ku e sifranan ku nan tabata duna bo pasobra bo por a relashoná nan un tiki mas mihó anto ei mi ta bisa ku wak kuantu falta di informashon pueblo tin si nos ta wak notisia komo nos úniko medio di informashon bo ta bai falta hopi informashon bo tin ku buska mas anto ke men Balorá nan bo mes. Bo tin te ainda e kos den bo, e outomatismo ei ku ta bisa bo òf e onderbuikgevoel van e koki ta bera òf e koki no ta bera. Ami tambe ta mesun forma sinti ku mi di wak. Laga mi bai wak ki ta pasando rònt mundu, ki diferente informashon tin. Anto djei mi a gewoon mi di algu gewoon no ta klòp. Pasobra e sírkulo, e sírkulo visioso ei ku bo ta bisa, e kreador dje problema ta trese bo solushon. Ku eigenlijk e solushon ta pa mantené bo den e problema. Si bo no realisá ken ta e kreador dje problema, lo bo no sali for di e sírkulo ei. Anto ta asina nos bai bèk na e esunnan ku ta produsí e tratamentu genétiko òf e vaksinnan ku nos konosé, nan tin benefisio na algun tipo di pandemia òf malesa. Pasobra kòrda den tur business bo tin un marketing, bo tin bo tin ku bende bo produkto, bo bo ke pasobra e ta un manera di trasen. Despues no ora e kos ta tramenti sen, nan no ta wakiendo nos bienestar mas. Dus hè, nan, nan por creer e problema pa bende nan produkto. Anto bo mester sa di unda bo produkto ta bin. Anto si e, e, e parti no tin. algun konekshon ku e e e problema òf e situashon ku nan hinka nos den dje. Ta p'esei awa a yega gewoon un a yega gewoon e ora ku nos tin ku konsientisá, kompartí nos konosementunan, sali for den e kashi ku ta lider òf un teacher. Pasobra e lider semper lo ke pa bo siguié. Un teacher ta siña bo pa sikiera bo por ta prepará pa bo sigui bo mes. Nos ta mira kon nan ta afektando tur kos di nos bida. Nos por bebe awa, bo bo bebe awa, bo bebe awa trankil na kas. Nan ta bende bo, bo tin kumpr'é ku asina mesun ku bo kumpra tambe bo bai lesa bon riba e etikèt, nan ta buska si bo ta bebe, tambe bo ta realisá ku ei tambe nan ta kemen tur manera nan ta keda mantené bo den e sistema. Anto si bo ke kibra fi di e sistema bo mester ta willing di laga atras kemen tur kos, kuminsá bira independiente, bo elektrisidat, bo kuminda, tur kos pasó. Tambe mi ta bisa si nos paga tinu wak e e simianan prome bo ta bisa bo por a come un fruta e simia bo ta plant'é pero awor kita este sinan ke domina ku lokual bo no ta yanda simia ke men pueblo realisa abri wowo kiko ta pasando pasobra henter e e e e e parti mediko aki e tin su kos kuné pasobra mientras nan ta nan mes ta sòrt pa nos por kome nan ta kreando e malesanan pa despues duna nos un supuesto tratamentu òf un solushon ku lokual no ta e solushon tampoko a largo plaso ke men no mester ke men habri wowo ban usa e medionan ku nos tin pa nos haña mas informashon no depende so di loke bo ta mira na televishon pasobra ya nos a mira ku ta un liña e ta no e ta duna bo diferente informashon pa bo mes balor'é nan ta un script ku nan ta vòlg anto nos mester ta konsiente si nos ke forma parti dje script ei òf no. Anto ami awor ta den e parti den e situashon ku mi no ke forma parti mas dje script, mi ke krea algu mihó pa mi mes i pa mi yunan ku ta sigui despues mi. Mi no ta kla pa laga atras e situashon ku nan ta besi ta kreando aki pa nan tin ku krese den dje. Ta p'esei bisando tur esaki, ta p'esei mes nos ta sigui ku e akshon di firma, pasobra tin hopi hende ku nos no a yega ainda na kontakto dirèkt kuné, nos tambe ta realisá ku tin hopi di nos hendenan ku no tin ni akseso na internet, nan no tin un telefòn, ke men nos ta pensando riba tur hende en ta algu diferente ku loke e sistema ta hasi. E sistema ta traha pa sierto gruponan spesifik. Anto fe ora e sistema no ta funshoná pa nos tur, nos tin ku lanta anto eksigí un kambio ku ta benefisio pa nos tur. Ki nos ta pidi? Nos ta pidi muchu dikon nos tur no por tin un edukashon igual, dikon nos tur no por kome tur dia, dikon nos no por tin un dak riba nos kabes, dikon tur nos hende no por disfrutá di loke naturalesa ta duna nos. Nos a bira awor ki ta paga pa apsolutamente tur kos ku eigenlik ta gratis den den naturalesa. Ban bèk. Ban bek na e parti ei, no lubida nos historia. Corda ki nos antepasadonan a hasi. Anto, nos por papia hopi di esclavitud, pero e union ku tabata tin temporada di esclavitud, esei si no no por bisa nada di esei, e parti nos ta hopi fuerte den dje. Esei ta loke nos a perde den ultimo temponan, nos a perde e union ei, por lo cual e solucion ta mustrando mas aleu. P'esei mi ke bolbe remarca, Ban uni, ban huntu, ban exigi e cambio cu ya nos a caba, nos ta bibande, nos tin hopi generacion ta bibande, pero ken ta cla pa laga e situacion aki pa e siguiente generacion? E hendenan ei mi ke lanta riba, e hendenan cu ta sintiendo cu algo, algo ta bayendo totalmente robes, anto e porta cu nos laga nan habri aki, ora e porta e habri nan drenta, nan lo no sali, anto e koki lo permiti Hopi kos mas tuma lugar ke men es ku awor ki no no lanta pa su derechinan, defende su derechinan, ta permiti hopi kos mas por bai tuma lugar pasobra e porta keda abri e ora i nan ta drenta abusa di hopi mas den futuro si no awor ki nos no tuma e posishon. Ta p'esei mi a keda kontento. Ayer mi a papia ku seis hende. Nan ta rondó di mi famia. Tur seis di nan a bakuná pasobra nan No ke haña ku nan famia ta reklamá nan pasobra nan ta deal ku hende mas grandi ke esei. Pero tur ta konvensí ku ta un kos planiá, tur ta konvensí ku un kos no ta bon, tur ta konvensí ku henter e kos akinan nan ta pa bende e bakuna, tur ta konvensí ku tin hopi gañamentu, tur ta konvensí. Anto wak, ayera a bolbe kibra e notisia di e genocidio cultural na Canada, genocidio cultural caminda e gobierno ey, caminda Holandesnan tambe a un rol, ayanan, bo ta acorda cu Margriet a nace na Canada. Na Canada. Anto nan a pidi gobierno Canades pa limpia nan for di e e porkeria ey cu tabata bay sali caminda religion. A mata e indígenonan, kita nan fo'i nan famia, hinka nan den skol, si nan no ta hasi loke nan ke, mata nan, dera nan. Awor ta bay habri un graf di 250 mucha. Pero te ainda ta den pedofilia. Te ainda tin abuso di mucha ta tuma lugar. Anto un ta conspiracy theory. Ainda tin hende malu ku ta konsentrá riba nos muchanan. Tin bia den adopshon, tin bia den kualkier sirkunstansha ku nan ta fungi, anto ku si bo no tin kòntròl, bo yu ta kore peliger pasobra hopi bia ta rondó di bo. Kon bo sa mira e kos di e sino? Esei ta djis pa mustra ku ayera mi a mira e palabra ku a ekspresá mihó pa mi e Cochabamba kasi ku e indígenonan di Kòrsou. E yama cultural genocide. Destruí nan pa no tin generashon ku ta karga e kultura di e produkshon di loke hendenan aki ta pensa. Anto nos ta bèk den mesun tipo di kòni ke paga hendenan ku e kèns Hendenan e 100% awor hendenan ku ta tin vaste dienst pa keda kuné a bai eens pa e doño di trabou paga nan 80%, ta sigui buska pa paga hende lo mínimo posibel òf manda nan kas. Anto ta keda tira den wowo di pueblo ku ta bai bin ku desaroyo pa kupo di trabou den turismo. Mi mi sa mi ki tipo di kupo di trabou no. Kuantu ta minimum loon? Kuantu ta mas grandi? Anto, ku un, un, un tipo di negoshi ku aki, ku e forma ku nan ta konstruí, ta e robot vacuum cleaner ta drenta limpia e kamber. Ker desir, bo ta bai mester di ménos hende. Ker desir, nos, nos no tin un vishon pa wak, ah, aki nan ta bai tin mester ménos hende, ban krea aki nan. Anto mester ta hendenan sin miedu. Anto bo a mira hopi abogado, lidernan di, lidernan klave den sindikalismo a bin firma, dòkternan a bin firma. Anto esei ta e akshon chikitu di siman pasá. Ku ta chikitu pasobra un ta kere hasié muchu grandi, pero nan sali bisa ta bosnan ta kousa un ola mas. Aglomerashon, juist. Zulaika, kon abo wak e akshon na Kòrsou siman pasá? Ami ami a hañ'el e manera el a bai la kana hopi bon pasobra bo ta mira dus ku e hendenan a tene kuenta ku um, bai no bai bon chat riba otro, um, tene distansia, dus um, e flow tabata ta hopi bon, no tabata tin hende bon chat riba otro pa bo no haña aglomerashon i averó pa bo tende ku a bini un, un di dos o di tres di kuater golf pasobra tabata tin un un akshon di firma riba Brionplein di Agentenan Mundial di Lus. Dus a pa ami e akshon a bai masha bon asina, masha trankil mes. Si e hendenan, e doorloop di hendenan tabata ta kana hopi bon, anto um, asina mes uh, a logra haña basta firma di e hendenan um, ku a haña sa di akshon na tempo. Pasobra kon ku bai bin, e akshon, e anunsio a sali riba man. No tabata ta um, ku nan a hañele un siman van tevore ku nan tabata sa ku nan por a prepará pa nan bai um, depositá nan firma. Sí. Awor, awor aki nos a hasi esei un tiki mas tempran ku hende nan sa awor ku um, nan tin e posibilidat di nobo pasobra um, nos a haña hopi um, hende ku tabata puntra ku um, no por a ripití pasobra nan no a alkansá djasabra. E tabata ta siman pasá hopi hende a traha djasabra tambe. Dus ora nan a sali trabou ya nan no por a pasa firma mas. Sí, anto ta den un bario sumamente vibrante, no? Marie Pampun ta djadumingu kargá ku hende, eh? Juist. Awor, bo sa, awor mi ta kere bin bek riba un algo ku bo a bisa over di e vision di, di nos gobernantenan, no? Um, nos tin mas pa mas ku 20 aña kaba ta bisto ku mas i mas ta bai robotisá, automatisá, teknologianan nobo ta bini, tur dia teknologia nobonan ta bin, pero ta keda ketu bai ke mesun strategia bieu de tempu nayanan ku um, ta gebaseerd riba un, um, ami ta yam'ele un metodo di fabrika, no? Dus ora bo ta leid op hende pa bai traha den un fabrika, atardi nan ta bin kas, nan ta kome, nan ta drumi, dus e mesun sirkulo ta kuminsá atrobe te dia ku nan tin 60, 65 aña, nan ta bai ku penshun, anto despues kos a kaba einan. Awendia e kos no ta funshoná asina mas. Bo por draai un negoshi ku ku ta draai hopi neg um, hopi um, uh, ban bisa winst, sin ku bo ta hasi uso di hopi um, um, werknemers. Dus e no ta arbeidsintensief mas. Dikon no? Pasobra bo tin e robotnan online ku ta yuda bo. Anto nan ta hasi e trabou por nada. Anto e kosnan ki ta ontwikkelingennan ku um, Kòrsou tin ku tene kuenta kuné. Anto dikon mi ta bisa esei? Pasobra bo mester focus awoki pa bo pueblo ta tin um, kennis. Su kennis mester ta haltu pa bo por gaan mee ku e ontwikkelingennan ki. Dus bo no mester hinka awor aki hopi esfuerso den tene hende su nivo di konosementu abou pa pa bo keda na mando. Pasobra ta e úniko manera ku ami ta mira ku ku T'esei ta e úniko rason ku nan tin pa tene hendenan ku ménos konosimento pa nan keda na mando. Pasobra awendia den mundu ku nos ta biba den, bo mester di tin un sierto grado di di inteligensia, di kènis pa bo por sigui. Pasobra teknologia ta mandando dia tras dia mas i mas. Entonces si bo ke keda bei anto gana entrada, bo mester tin knowledge. Si bo no tin knowledge, bo ta kai buiten de boot. Anto e nan mi ta sinti falta di di um, e plan di gobierno ta ta kon ta bai um, upgrade nos hendenan pero lié pa nan sigui den e trein pasobra eigenlijk e trein a kuminsá kore bai laga nos masha dia kaba. Sí, ta p'esei ami ta bisa. E trein no sta aki nan nan. Bo tin di marka e vishon, pasobra ora bo marka e vishon komo nos a bai na un un dip den tur lokual ku bo ta hasi, Anto bo tin di pone awor, si bo ke bai den turismo, ki ròl turismo mester hunga? Pasobra bo papia ekonómiko, pero e pon un ròl edukashonal, e pon un ròl kultural, e pon un ròl sosial. Tito, mi ta bai mas leu ku bo awor aki. Bo sa ki sort di turismo nan ta papiando di dje? Nan ta papiando di turismo di hologram. Nan ta papiando di un bes aki, no? Bo ta bai afó sinta den bo kas, pasobra bo ta kumpra un pakete di hologram di Bali bijvoorbeeld. Bo ta bisti bo virtual bril, mi sa kon nan ta yama e baina einana, anto ba drenta ba bai Bali, pero sinta den bo kas. Sí, anto, Asina bo ta bai bira. Anto, einan ta bin bek e filosofia di tempu. Pasobra komo nos no konosé negoshi di turismo, ku ta un negoshi mará na tempu, Anto nos konoce e psicologia di tempu. Anto, paso tempu ta un kos relativo. Finalmente tempu ta un experiencia mental emocional. Ta nifica si no lo no ta tin negoshi di pornografia via di internet. Cuantu si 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 bo ta tin un helicopter pa wak manera Dios, cuantu hende ta jerk off ariba esey, pero nan tin sex. Pero pa nan nan trankil atrobe, tur nan disidí bai wak loke nan ke wak atrobe. Ke desir di, ariba loke mi ke mustra ta ku e tipo di eksperiencia di di e sintimentu di goso no ta mara. Imagina bo no, Ba paketá, ba kumpra, ba bai airport, ninka palu rònt bo kurpa pa si bo por drenta avion. Ku tur e risiko, ba yega, ninka palu rònt bo kurpa pa wak si bo por drenta. Hende no ta interesá den esei. Pa bo yega e kaminda, pa bo studia e lugá, pa bo disidí unda sí, unda nò. E téknika ta awor hiba e hende mes ora. Hopi negoshi lokal un ta mira ku nan por ta e e área di rekreashon moderno, no ku trago mensha, sino ku un eksperiensha ku ta para tempu. Ora hende muri, ora hende ta malu, tempu ta manera ta para. Tempu ta para, tempu ta keda meskos. Pero den kosnan bon tambe. Ta parse ora bo ta gosa tambe ku e e e tempu manera fris. Anto esun ku ta dominá esei, bo tin no di saka bo fe nan kas. Anto ora bo ta krea trahadó, bo ta krea empresarionan. Si bo ke eksperiencia, bai seka Tico. Juist. Otro eksperiencia, bai seka Suhaidi. Anto Suhaidi ta traha, ora e grupo bin, tin 60 hende, 60 bai 20 dòler, el a kobra, pode ser otro grupo ta aki tres dia, tres dia ta hasi otro kos na su kas, despues ta obe. Pero ta traha ora tin trabou i e ta produsí kuater te sinku bia mas tantu. Pero pa esaki bo mester ta uno. Bo tambe mester subi bo know-how pasobra bo tin di upgrade bo conocimento. Si ta ekonomista bo ta, whatever, ku e konosementunan normal. I tambe e impakto di konosementu di nos historia, kon bon bo konosé. Ku hende ta bisa, si bo tin di bai bai papia ku Elia, si no bai papia ku tal hende, òf bai serka tal hende. No sé kon hulandes ka siña fe buki algun kos pa por di ser bo tepe. En Zohaidi, ki nos ta spera? Elena, bo tambe lo t'ei? Abo ta na Hulanda, toch, Zulaika? Ami ta na Hulanda, si. Si, abo t'ei, nos ta wak bo. Zohaidi. No, ami, ami, ami si lo t'ei. Um, siman pasá tambe mi ta t'ei, dus djadumingu aki tambe uh, mi ta bai t'ei. Um, i um, Ja, ami tin hopi informashon awor ku tene bastante preokupá, anto ya, hopi kos ku ta borrel den mi pa mi ke um, kompartí, pero manera awor papiando over di nos historia tambe un kos a a pasa den mi mente, so mi ta kòrda algu ku mi a lesa ku tin un temporada kaminda ku nan a bisa nos a antepasadonan ku nan no por a sinta den sierto kamindanan den bus òf ku nan no por a usa bus òf whatever, pero a yega un momento ku nan no ta tin ganancia na esei, dus Anto ora nos a disidí huntu ku nos no ta bai hasi uso di e bus ei, ku nan mira ku no tin un hende mas ta drent'é, ke men si nos no tin business, ke men tur esei a para, ke men tin hopi kosnan den nos historia bèrdat ku ta duna nos kada un linia, un linia di ehemplo, un linia ku nos por sigui pasobra ta ku hopi kos ta ripitiendo. Ta p'esei nos mester ta hopi konsiente i i buska informashon pa nos sa. Anto awor aki tin mi Bastante preokupá e informashonnan ku ta sali tokante di nos muchanan menor di dieseis ku nan ke bai apliká e tratamentu eksperimental aki. Dus ta p'esei mi ta mi ke mi konsientisá pueblo. Maske nos tin nos yunan ku tin sierto ke ku ta den alto riesgo ku tin sierto malesanan kaba, Mi ta puntra mi mes, mayornan nos ta kla pa pone nos yunan tambe den e liña di eksperimento aki? Nos sa e momento aki mas o menos ku informashon ku nan ta duna nos, nos sa loke nan tin, pero nos ta kla pa bolbe pone nos yunan den e situashon, den un situashon pa tuma un tratamentu ku nos no sa kiko ta bai pasa kuné? Tin mester p'esei, hopi hende no ta para ketu na esei, pero tin hopi kos ku nos komo mayor ta ta hasi òf ta disidí na nòmber di nos yu sin realisá ku un un ser humano ku despues tin ku bai sigui su bida. Bo ta sinti bo e persona mas komo mayor, pero bo ta sinti bo esun ku por tuma un desishon asina ki i inflektá algu ku por tin konsekuensianan largo plaso. Nos ta konsiente di e kosnan ku ta pasando, nos ta na altura e moveshonnan ku ta tumando lugá na e momentunan aki. Si, laga mi, laga mi, si, laga mi ku un, un pregunta òf un kos. Uh, Michael Magdalena ta bisa, mi ta mirando ku hopi di nos tin hopi bon konseho pa solushoná i kontrarestá hopi di e plannan diabóliko kontra nos. Pero, Ni den entrevista ku ta kalkulá ta kalkulá e plataforma ki tampoko ni na televishon ni na ningun kaminda bo konsehonan no ta konta. Laga mi duna mi mi punto di bista dikon tur tur ora, ayera no pasobra ayera mi kulpa ta un tiki forfelu, dikon si nos ta hasi e programa. Pasobra nos si ta konta, nos si ta kere ku tur dia bo tin un oportunidat pa hasi loke bo ta kere den dje. Si bo meta ta pa ta polítiko, loke nos no ta, sino pa duna un kontribushon na e mundu aki, anto tempu lo husga si bo a papia kos ku ta korekto si òf no. Ta meskos ku ora bo bisa, na Kòrsou niun mata no ta krese, tin hopi solo tiki awa. Pero si bo traha e tereno bon, bo planta, bo muha segun e kapasidat di bo tereno, mi ta duda Ku por di otro kaminda no ta krese, pero den bo kural e krese. Anto, nos ta planta tur dia simianan di bondat. Por esei nos ta bin ku karanan yòn, nobo. Pasobra nos, ami tin 69 ai, amo sa ke so am kaba ku mi a bai rònt parti di mundu, niun ami no ke ta den ningun aeropuerto mas awor aki. A no ser ku ta force majeure. No Pero tin ya, e nan mes bo mes a mira, Tico, ku e turismo, manera nos ta bezig ta verwacht, of nos gobier, gobernanten ta bezig ta verwacht ku lo bin masalmente Kòrsou, no ta bai bira asina, pasobra e hendenan tabaso ta pensa asina ei. Hopi hende ta pensando mesun kos. Sí. Dus e viajamento, manera tabata tai, e no ta bai bira asina mas, pasobra hendenan no ke pasa den tanto trastorno asina, anto ora nan yega, Tuma e risiko ku ora bo ta na e pais ei nan a por ta bo poña bo ku un lockdown atrobe. Pasobra kòrda bo, e virus aki supuestamente ta keda muteer. Dus bon sa ki ora e ta muteer zodanig ku bo ta haña bo den situashon ku mester lockdown atrobe. Anto ta bo wou den un pais ku bo no konosé, bo no tin mag di bai niun kaminda, anto por ta asta bo avion no ta ni bin buska bo mas, pasobra ora e pandemia a kuminsá tambe ta tin avionnan ku no tabata sali bia no tabata sali nan nan pais mas. Dus bo ta keda stanká einanan. Bo mester zòrg pa bo tin kuminda ainda, dus sèn sufisiente pa bo survive, anto si bo no tin esei awor, ki ta para di bo? Bo ta komprende? Dus tur e risikonan, hendenan ta pensa, nan ta bisa, no, mi ta keda ban di kas mes aki bandanan, anto dan si bo bai verder ora kos bira un tiki mas rustig. Anto Sí, p'esei. Sí, anto einan atrobe komo hendenan no tin e know-how, pasobra merkado ta bisa bo E merkado ta regulá su mes, manera bo a bisa. Ta nifiká bo merkado ta Kòrsou. E yunan di Kòrsou biba aki kon mi ta duna un twist di manera ku mi por trese nan pa eksperimentá un kantidat di kos sin ku esei ta nifiká hopi pasobra bo por kobra shen eldu pa un kos anto podisé algun hende ta bini algun bes. Pero si bo ta kobra un kos di binti florin òf dies florin, e hende podisé lo disidí bin shen bia. Bueno, bo tin shen bia dies florin, pero bo tin volumen. Kier desir di awor ki merkado ta bisa bo kiko bo, kon bo ta komprondé e mekanismo i bon di nesesidat di e ser humano, kon bo ta komprondé e echo Kiko ta e produkto ku bo ta bai servisio i produkto ku bo ta bai ofresé i siguientemente kon bo ta haña apelá. Pasobra tur hende ta traha, tur hende ke deskansá. Kon mi ta hasi pa awoki si bo bai Playa Kenep yen yen? A bai ku par di hóben ku ta mi nietonan ku nan amigunan. Nan yega na e playa ei, Nan ta manera hulandesa, Hey, lekker druk. Nan di ku mi ban for djaki bou, muchu druk. Nos ta bai playa chikí. Nan di ku mi ban for djaki bou, muchu, muchu druk. Te mas si wega ku nan, mi di ku nan, dikon bo sta na bel tra afsprak? Teoria. Nan di, bo por hasi afsprak? Mi di, bo sa bo la guinea. Si bo ta ke bin, bo mester a bin be tempran. Pero awoki, vamos ku otro playa, nos ta bai Jeremí, Tushi, ta nifiká kon bo ta gosa bo kosnan mas mihó. Anto gosamentu, bo por sinta laga bientu kore riba bo, anto gosa ku bo ta na bida. Esei nos tin di siña. Friday si nos ta bai mira weekend aki. So nos ta den Marie Pampoen, Vredenberg, Steenrijk, un kantidat di bario ku mi ta kalkulá bo san lo drenta un ratu tambe serka e bario enanan pa informé nan e kosnan te òf wak si nan ta firma. Korekto, korekto si. Nos ta dividí e gruponan, nos bai ta bai tin un un main post sentral ongeveer na e plenchi di Elmi Wheels, kende nos ta bai ta tin e main post, anto e gruponan ta bai dividí ku nos bòrchinan, anto ku usando nos bos, informando den den e kayanan serkano i así atraé, intentá i atraé e máksimo personanan pa esnan ku ke kontribuí i laga nan bos wòrdu skuchá. Si ate bos i nan mester ta di tantu, esnan ka bakuná un bia, bakuná dos bia, òf esnan ku no ta bakuná ainda, ku podisé lo pensa pa bakuná mas despues. Pero interesante ta ku hopi hende no sa ku ta un eksperimento e kòki ta. Sí, korekto. No, dal Mi bai, tambe Zulay. kere wak, den e barionan einan nan no kòrda bon ta bario bieu nan ta. Anto dor ku nan ta bario bieu, hopi biaha ta hende grandi tin ta biba den e barionan ei tambe. Anto e hende grandinan no ta geneigd di bai online bai buska nada riba internet. Dus nan ta konfia riba lokal riba e e medio ku nan a konfia semper ku ta radio i televishon. Anto si na radio i televishon no ta duna nan tur e banda di e medaya, anto ora nan tin un banda di e informashon so. Des mi ta kere eseinan tambe ta aspektonan ku bo tin ku tene kuenta ora bo ta bai drenta bario. Mi ta kere ta hopi bon pa drenta e barionan bieunan, pasobra einan lo bo tin mas kantidat di hende grandi ku ta biba ku no ta hasiendo uso di internet eigenlijk pa haña informashon. Si anto hende grandi ta hende nan manera mi tambe no. Pasobra ya kaba nos a bai seis ocho ta bai seis nuebe. Ke desir di nos nos tambe ta bira grandi, ke desir di ta bon pa nos yuda hendenan komprondé ku. Hopi di e kosnan ku nan a bisa nos, database awor aki, e evidensia awor aki ta mustrando ku hopi di e kosnan ei no ta korekto. Awor aki tin mas kaso ku nan a bisa ku si nan ta kere kompará e loke nan ke yama bakuna aki ku e bakuna di antes, awor aki a muri mas tantu hende ku nunka muri ku si a bakuná nan fe den tempu aya ku ta mei 30, 40 aña pasá. Ku e bakuna aki ku nan ta yama bakuna hasi mas tantu hende malu, mas tantu hende mester a wòrdu operá, mas tantu hende ku problema, hende yòn ku problema serio. E e e e ta manera un Russian roulette. E bala mester para riba bo, bo a pèrdè bo bida. Juist, juist. Awor, pa bini bek riba, um, riba um, nos uh, tema ku nos tabata tin di um, entradanan di gobièrnu, esaki trobe ta un kos ku ami ta pensa ku gobièrnu mester a tuma tene mas mion na, na kuenta, no? So, nos tin un merkado chikitu kaba. Ki bo ta bai hasi awor si resultá ku e eksperimento aki ta ta algu hopi malu mes, anto gran mayoria parti di bo poblashon resulta e resulta fatal pa nan? Bo sa ta kuantu hende nos ta papiando di dje? Ki ki bo ta bai hasi ora komo gobièrnu? Sí. Imaginá bo si bo dòkternan bira malu. Imaginá bo si bo abogadonan kai afó. Juist, Imaginá bo juist. si Tur, tur bo 80, 80 y pico mil hendenan ku a recibí e um, tratamentu aki kaba bai robes ku nan. No awor aki, pero dentro de un pa dos aña mas. Ki bo ta bai hasi? Bo ta comprende ki ta e problema ku bo ta bezig te creer, dus promé ku bo hasi tuma cierto pasonan, bo tin ku investigá promé kon bo situashon di bo mes pais ta, promé ku bo volg blindelings lokual ku otro paisnan ta indiká ku bo tin ku hasi, pasobra Kòrsou su ekonomia, Kòrsou su samenleving no ta mesun kos ku e sobranan ku tin fora, e no ta komparabel ku esun di Hulanda, e no ta komparabel ku esun di Merka tampoko, dus bo no por apliká kosnan ku ta um, van toepassing na un pais manera Merka of na Hulanda één op één na Kòrsou. Mesun kos ku um, manera um, ja, pa misa e, e, e bistimento di tapaboka enanan ku ku um, ku a bin kuné na Hulanda pasobra kennelijk ta den droplets e, e virus ta, anto ta p'esei ta, ta tapaboka. Na Kòrsou nos tin nos no tin un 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 um, komo ta bisa un klimaat mesun kos ku Hulanda, kaminda ta friu, e druppelsnan ta mas grandi òf nan ta keda den laira mas tantu. Kòrsou ta kayente ta, e druppelsnan yo nan sali nan verdan mesora, pasobra e e solo te henter ora. Anto ahora e pregunta ta pakiko bo ta bai apliká un kos ku bo no a find out promé ke ta aplikabel mes den bo sirkunstansianan. Anto e kos mi ta sinti falta di dje hopi den tur aspekto na Kòrsou. Ta kore copy copy paste kos di otro lugá sin averiguá promé ku e copy paste ein op ein ta ta aplikabel den bo mes pais. Sí, anto bo ta bisa database scientific research, pero ora World Health Organization bisa bo E kos di pasaporte no bin kuné si bo no ta tende. Yes. Ora World Health Organization bisa bo e koi tapa No bakuna mucha. No bakuna mucha. Bo ta hasié tos. Ke desir di kiko ta e objetivo ku bo tin. Anto wak e sifrasnan awor aki. Anto sero kasonan positivo. No lubida ku awor aki nan A manipulá sifras asina tantu bo no sa kiko saka for di e sifrasnan aki. Ami ta ami ta Lokual ascendé si den lokual si mi por bisa ta si mi a kabi download e um, ma download eventjes e um, da, datanan di Kòrsou di CBS. Sí. Anto e nananan a pone awor aki ku um, e populashon di di Kòrsou um, kompará ku 1 di januari 2020 e tabata 156.223, anto promé di januari 2021 e ta 153.671. Dus bo ta mira einan tin un diferensia di kasi 3.000, ban bisa 3.000 hende. E pregunta ta, Kiko e diferensia di 3.000 hende aki ta? Ta hendenan ku a emigrá bai biba afó òf ta hendenan ku a fayesé? Òf nos tin un un mengsel entre hende ku fayesé mas tantu ku normal plus hende ku a bai biba afó? Si. Paso nan no a pone sita kuantu hende a fayesé ainda den 2020 na Kòrsou. Ainda nos tin e sifranan di 2019. Si, anto mi ke para un ratu ketu ariba e hecho ku no tin un sentro ku bo por raportá. Bo ta tende hopi hende, pero bo a bai serka ken, bo a bai serka tal, niun ta duna ningun follow up riba e doló ku hendenan tin. Anto mester tin un lugá ku bo por raportá, mi wowo bai fix kel. Pasobra hendenan tin bèrgwensa tambe, nan ta bisa, dikon mi a tende dje hendenan aki? Nan a spièrta mi ke kopo bai malu, dikon mi a tende di nan? Dikon mi a laga nan pone preshon? Hopi hende ta bisando esei tambe. So ai di ke abo mester mira den kaya. Sí, ami loke mi ta haña ku e mas tristu ta un gran parti di nos hendenan ta tambe a tuma e e e e e bakuna e tratamentu aki pa protehá nan wela òf nan mama. Ami ta puntra mi mes, no, si nos gobernadornan a mira e moveshon aki, dikon nan no a bisa duidelijk ku ni maske bo tuma e bo no lo bai protehé nan? Dikon nan no a adelantá riba tur e preguntanan ku ta surgi den pueblo? Pasobra ta hopi a pensa bèrdat ku Hombu si ami por causa morto na keme pero cu awo tu mande por ta bo ta un peliger mas grandi keme bo ta tin informacion e es cu mester a duna nan informacion no a duna nos nan ami ta mira claramente como responsabel di tur lo e causanan cu por bin despues di e e e falta di informacion aki so no mester tene nan como responsabel p'esey pasobra di con propaganda es tal cu e mi ta core rond no ora bo mira e e billboards nan di oh ban bacuna cu fe Bakuna ta e solushon. Awor unda e otro informa un ke men si esei ta e solushon dikon nos ta ketu bai den situashon ku nos ta aki anto e ora ei? Sí, anto religion no de laatste kos pa bo usa riba dje. Paso e kaso di kultu genosidio kultural, e kaso di kolonialismo i i atrosidatnan kaba, ta religion ta ta rònt di nan. Ke si bo no por tin konfiansa 100% riba religion. No, no. Religion ta envolví hopi bia ku pedofilia. Religion ke sirbi ku bo ta usa un kos pa laga hendenan kere manera antes sera por a kumpra serka representantenan di religion katoliko un pas pa bo bai shelu i haña pordon di bo piká ku sèn. No, ta ladronisia a pone nan bende esei. Ta nifiká nos ta bolbe hasi mesun erornan ku historia a mustra nos ku nan a hasié kaba, pero ken ta sali perhudiká? Esun ka kere. Paso e bèrdat ku mentira nan ta parse serka di otro, pero ora ta sukú o sende lus, skuridat mester bai. Anto su a di djadumingu ta sende lus. Juist. Djadumingu nos ta sende lus, sigur sigur. Si. Desta den korant bijvoorbeeld nos a mira kon um, lidernan di misa a sali dat un, un koko ku nan a publiká, nan ta bisa um, uh, si bo no ta tuma e bakuna paso bo ta kere ku Jesucristo ta skapá bo, kòrda bon ku ora bo haña un aksidente den tráfiko no bai hospital, bin misa. Awor mi ta puntra mi mes, tur hendenan ka sigui e lidernan di misa ki tur e tempu iba tur nan sèn drecha e edifisio di misa kaminda hopi di nan mes no tin bentana òf no tin un dak? Kiko e e e si, ki e komentario aki ta hasi ku bo? Pasobra semper bo a kere bo por a bai gewoon, eh, bo por a kere fielmente den e salbashon di Jesucristo. Awor aki tòg bo ta bin bisa mi ku tòg den e kas aki no, te tratamentu genétiko ta bo úniko salbashon. Anto si bo ta kere den dje wak ora auto dal bo tambe no bai um, no bai hospital, bai um, misa. Awor mi ta bisa entre es ku ta entrevista hende anto es ku ta permiti algo asina wordo publica, ki bo intencion ta? Kiko bo ke comparti ku pueblo? Ki ki bo ta usando e momento? Ke bo ta usando un figura ku tabata ta lider pa sigui um, ke men Manipulá. um, propaganda e, e, e tratamento ke men ta hopi falta di informacion ku nan hasi. Mi ta bisa, mi ta bisa nos hendenan, ban ser konsiente, ban mira bera kiko ta pasando i wak informashon pa loke ta. No kere djis pasobra nan a bisa bo òf kòrda kuantu um, rueda di prensa ta tin. Unda rueda di prensanan a keda? Unda rueda di prensa pasobra tin yen kos mas ta pasando. Unda rueda di prensanan a keda? Unda hendenan ku tabata ta duna nos informashonnan a keda pa yuda nos komprondé e informashonnan nobo ku ta saliendo aworakí? Ami si ta hasi mi mes pregunta, di lokual mi ke buska informashon pa sa. Mi ke enkurashá tur hende kuminsá hasi bo mes pregunta. No tuma tur pa loke nan ta, pasobra ta abo su bida. Ta bo tin derecho di bibé mendushi ku tur otro hende ta bibé? Òf bo ta laga otro limit'é òf tuma desishon ku ku despues e konsekuensianan ta pa abo, no ta pa nan? Sí, e 0,01% por ta abo. Pone e skopèt ei, por sali e bala. ku ta kousa abo hopi daño òf bo famia, anto imaginá bo si ta un yu di bo, e lo hasi bo ainda mas daño, so ta bo tuma e desishon pasobra nan ta bisa bo si, pero no, ta bo tuma e desishon, mi bisa bo, mi a bisa bo bai bakuná, ta bo bai. Juist, ta bo desishon esei ta. Exactamente. Solamente pregunta ta, bo tabata ba tuma e desishon i bon informá si òf no? Anto einana mi ta kere den den dianan ku ta bini, lunanan, añanan ku ta bini nos ta bai haña sa mas aleu si esei ta asina si òf no. Anto ken ta karga ku e konsekuensiasnan legalmente e ora einan pa e daño i prehuisionan ku a tuma lugá ku e hendenan aki. Mi kere Gobernador di Florida si a tuma un desishon kla di no ta introduci paspoort, no ta haci buen second rank, pero si abo ke pone, cada bia cu bo pone un limitacion di prohibicion, mi ta cla bo un but di 5000 dollar. Anto nos ta falta hende cu curashi aki. Ba ripara kico esey tabata tin como consecuencias? Barco na cambia, barco nan ta laga tur hende subi awor. Juist, juist. Anto mesora, ni un dura un luna ku nan a kambia di, di eh, maneho e barkunan ei. So nan ke sen, no, nan ke sen. Juist, pa bo mira. Juist. Pero si bo tin vishon atrobe, anto bo sa kon bo ekonomia tin kada en otro, bo por tuma desishon tiponan asina sabio. No in de wilde weg manera mi tin impreshon ku ta pasa na Kòrsou awor aki. Ta tuma desishon ad hoc Sin wak e konsekuensiasnan òf sin onderzoek di kon nan ta manera nan ta. Um, mi, mi ke duna bo un, un kos chikitu mi te kere agregá, pasobra hopi hende no ta realisá e kos na Kòrsou. Anto e ta bai over di kiko ta e, e definishon eigenlijk di, di impuesto. Hopi hende no sa esei. Mi, mi ke dunele um, um, kòrtiku asina kiko e definishon ta. E definishon di impuesto no ta nada mas i nada otro ku un obligashon di hasi un pago na gobièrnu sin ku gobièrnu ta duna bo algu bèk ku bo por mira. Ok? Esei ta e definishon. Si mi bis'é na hulandes e ta un verplichte bijdrage aan de overheid zonder een aanwijsbare tegenprestatie. Anto e e obligashon aki gobièrnu ta hinkele den un lei na moda ku e por zwai ke lei bisa mira lei aki ta bisa ku bo tin ku paga mi ta bisa mi ta kobrando bo. Pero kita e verschil eigenlijk? Pasobra mi ta papiando di un obligashon pa hasi un pago na gobièrnu. Kita e verschil awor ku e un hende ku bini serka mi Pone un pistool na mi kabes anto bisa mi, Hana mi 5000 florin. Tambe mi tin ku pag'el, mi tin ku dun'el e pago obligatoriamente. Ok, anto ora mi hasiel, nos ta yama e kos ei un atrako. Pero e ta mesun kos ku gobierno a kabia hasi ku mi. Tambe el a atraká mi. Pero, el a bistiel den un bachi legal. El a traha un lei bisa ku bo tin ku paga, anto ora e ta bin tuma e sèn fo'i bo. Sí, anto Pero no tin, no tin un verschil entre nan dos. Pasobra kon ku e bin, ami haña nada bèk. Mi mester a paga sí, pero yu no duna mi nada. Ta son Sí, anto, atraco e ta. anto den esei tambe, m'a kuminsá bai den dje, pero tiki tiki lo mi sigui amplia den dje, ta kreashon di mekanismonan pa imponé poder òf gana plaka, paso bankonan ta nada otro finalmente tuma e sèn seka bo sin hasi nada kuné fia otro hende gana riba di bo kobra abo tambe. Ke disi tabata ta un dje formanan, anto lo mi ke bai hasi un rekorido den tempu pa wak ken a A sinta den ki tipo di negoshi hopi bia banco anto domina partidonan politico anto controla henter mundo cu nan pensamento anto lagando e pregunta atras ta nan mes atrobe ta haciendo e wega pa sigui mantene nan control nan mes paso nan sabi cu e hendenan ta cansa di politiconan anto yori corda cu West Indische Compagnie no ta politico Tabata ta. Handelaren. Handelarennan, anto despues heren van 19 ku a guia Hulanda, no ta ta politiko, ta ta komersiante. Es desir, antes e komersiante ta ta het bo di dilanti, awor ke ta para tras di gobièrnu, het e pueblo, paso finalmente hasta ora, p'esei mas e programa awe tambe, hasta ora tin pagamento di belasting, Nos ta paga belasting pa desaroyá e kos ku esun ku di ke ta bin invertí pa nos tin mester pa e por gana sèn despues e bai laga nos despues dies aña. Ku konsentimentu di nos polítikonan i ministernan. Anto mi si ta hari kere ku podisé tin otro agenda. Hahahaha. Ami si ta kere ku hopi bia ta falta di loyalidat i patriotismo. Anto laga mi mustra atrobe ke doktorado ku Chin ta heta na su lugá, pasobra el a marka sierto kosnan pa nos kòrda den tempu ku bukinan podisé ta kuestòf, pero wak esaki. Ata Tony, ata Tony, ata Tony. Ata Tony, ata Tony, ata Tony. Hulanda ta San Antoni, Hulanda di Valentijn. Gobierno ta pidi placa y Hulanda ta dale skate. Gobierno ta busca drechi, ta kike ta negocia. Bon presión din Hulanda, tu cosa que entrega. Nanda pensa que plan de holandés nunca po ves. San Antoni di Valentijn, laga placa bin basha kiden. San Antoni di Valentijn, laga placa bin basha kiden. Ata Tony, ata Tony, ata Tony. Ata Tony, ata Tony, ata Tony. Hulanda que nos petróleo, y no goshikune. Que mata refinería y gobernante nanta ayude. Justicia nan entrega, visa nanta contra y ta firme. Awo que sigura pueblo, curat van staten lo distruye. Pero ya una consenso irá lo visa, vos somes que. San Antoni di Valentijn, laga placa bin basha kiden. San Antoni di Valentijn, laga placa bin basha kiden. Ata Tony, ata Tony, ata Tony. Ata Tony, ata Tony, ata Tony. Offshore tunando divisa, gobierno firme, Holanda tume. Paco Sautin, un chipi chipin, y eso brata Holanda talle. Estanca su día cupla que pueblo, no tas pertele ni defende. Que esta forma parte de un gremio na cual na nota pertenece. Bombinina, Pepín y Lilo, mostrando el pueblo cutaro mes. San Antoni di Valentijn, laga placa bin basha kiden. San Antoni di Valentijn, laga placa bin basha kiden. Ata Tony, ata Tony, ata Tony. Ata Tony, ata Tony, ata Tony. Dures nanka protesta, volvelantan y salicas. Si vos perden autonomía, montan a hiele nunca jamás. Y me lucha pa' vos corso, no queda sin tariba bostul. Bringa gobernante nan falso, cara secun y sin emul. Cagüenos isla bonita, y en el leyenda full. San Antoni di Valentijn, laga placa bin basha kiden. San Antoni di Valentijn, laga placa bin basha kiden. San Antoni awo awo, laga placa bin basha kiden. Ay San Antoni taki cuando, laga placa bin basha kiden. Tu gobernante en Añaco, laga placa bin basha kiden. Consejero también a tu masuco, laga placa bin basha kiden. Sindicata sarupen queda po, laga placa bin basha kiden. Religión y banco no han quedado. Consultan también a cobrar su co. Pa' comer y prensa es un color. Mata aquí con falta mi pueblo so. Puse en parte tinco carga que dolor. Tende y placa tazone y fo. Ya, ya. Ja, ja. Si pueblo no lanta sin aquí lo me encanta, no culpa a ningún gente. Si vos no alanta, si pueblo no lanta sin aquí lo me encanta, no culpa a ningún gente. Si vos no alanta. Drechi pastechi, eigen schuld dikke bul. Drechi pastechi, Eigen schuld, dikke bult. Drechi pastechi. Ja. Eigen schuld, dikke Tenzij. bult. Drechi pastechi. Ate. Eigen schuld, Tenzij, dikke bonke. bult. Drechi pastechi. Si. Eigen schuld, Mas dikke café. bult. Si. Ja, un videoclip como atrás, a 2006, se cantica di Chimelia. Mas o mi tatia mierda na na vista, mas é tempo. Bawa que é bom. Anto Chin, em de um proefschrift. Ta pensei ta mira doctorado algo. Ela spierta nós. Ela spierta nós. Pero ela me conta tambe, sindicato nan, turende nan cos. Sindicato nan morto we. DCA, ALM, goodbye so long. Nos mes hende na ajuda a destruir. Awe no, misa kuta karma ta koena. Pero na no ta goza de mi salukuti. So na ora yeah. malo o pueblo de Kosovo, no? O indiana bate mal, botras, no? Malo tá bem pavo um dia. Vou botar tanto placa na banco. Pero é abuso que tá só de com o pueblo de Kosovo. Anto que tinha a canta, anto tinha um protesto sanger também. Anto que passou mais para você lá. Mas ela bisa consulta não também. Então aqui tinha bisa cone. Ela bisa cone também. Atenção aqui, está sumamente importante. Uau. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Que doma pueblo maneca va y otro. Pone su futuro de y otro. Manipulando di tu sote banda. Pa entregar poder a vos de man de Holanda. Vela bota. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Na dos momentos Holanda viseta paga. Y dos gobiernos mambashi en la laga. Mandatario usando mala criteria. En cada país de una enorme miseria. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Puebla lucha siempre tape va y dilante. Matanos gobierno que mandele atrás. Desde no dinos Puebla sale un grito avanti. Baja el gobierno y mandele casa bon a bon. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Bota yuco sol en cuerpo policial. Dime por qué enseñanza pa' boyucutabal. A vos que obligado pa' vos país arriba. Pa' mí hasta pa' vos y ta vos sota pa' arriba. No por. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Si va bota si no bimbisa mi caramba. A vos con una quitabo mi a pone macamba. Tabo mesa grita con unos mes no por. Hasta es desgracia Cuba causa sabor. Chupela vos. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Isla Nandertía de Names referéndum. Sigui ku kosol ninguno tabatake. Ensaya di Holanda nan que coloca. Ese nos di kosol si no ta desea. No, no. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Bota no awor tabo último chance. Bota de miseria pero bota kens. Pa favor bota botín dignidad. Si ta un mentira y ta no te verdad. Vai bota no. No, si. Si, no. No, si. Si, no. Hisa bo kara na laira. Dòkter k'esnan ku ta di funku. Ka lucha duru pa Kòrsou. Ta pidi e pueblo lucha huntu. No lag'é kai ni dal abou. No kibra loke nan a logra. Rekonstruí riba nan obra. No paga debe di otro hende. Kada ken karga di nan. Kòrsou no se kompra ni se bende. Gobièrnu tambe ke tende. E ta demasiado terko. Pueblo den kayente nan den erko. I ta manke nos hustisia. Hay ke sera hasta mandatario. Su desai di leu for good. Wak na Hulanda kuantu but. Na Kòrsou pueblo ta manda. Gobièrnu mester obedesé. No tin mester di niun makamba. Kontrolaria kontrol'é. No kompartí Banko Sentral. Un solo kuerpo polisial. Nos Metrokureur General. Pa Kòrsou keda un isla ku ta bal, ku ta bal, ku ta bal, ku ta bal. Sí, anto mi a pone esaki pa mi invitá tur esnan ku ta na bida ku por para duru kontra inhustisia. Pasobra e tempu ku nos a join nos amigu Helmin Wiels, Helmin Magno Wiels, esnan ku no konosé mi ta bisa mi amigu pasobra ta mi amigu ta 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 mi ki kuné. Asina gordo e nan tambe, huntu ku Gerrit Schotte otro ku nan un mat'e pero nan mat'e politikamente si. Ta invitá bosnan pa na e plasa di Helmin Wiels, e plasa di Helmin Wiels, bosnan mustra e forsa di para e abuso ku a start rònt parti di mundu i nos manera siguidó di e plan mundial ei a ehekutá sin ku nos a krea un kaminda pa nos por wak obhetivamente database kuantu hende a doli tete, kuantu hende a doli kiko, doli torna, doli bolbe, kuantu hende a problema ku kurason, kuantu hende lokal. Anto kompara esei ku e datosnan di afó. Anto e pregunta klave ta manera bo a hasi Shuaidi ta kon prensa ta skonde tur e informashon ei. Ata un ku nan skonde ta e E pilotonan ku ta muri na Canada pero tambe British Airways pasobra nan ta bisa ku ta fake news. Kon plaga e doño di e kompania ta purba un di tap'é pasobra te a paga nan pa nan bai vota pa nan bai bai Tuma eksperimento. Tuma e eksperimento aki nan. Anto na esnan ei nos ta invitá bosnan. Ma kuantu hende nos ta pueblo di kurashi, hende ku ta kontra inhustisia. Bosnan tur ta tin rason. No ta ta e mihó opshon. Anto e sí ei enka nos den problema. Sta ei bisa sí na eksperimentonan ku ta trese bida di hende na problema a no ser ku dor di pone bo firma awor bo ta mustra mundu ku na Kòrsou tin hende lantá i ta yuda sakudí na e palu pasobra nos ta bai haña sa Awor si ke investigashon ku Biden a start, nos a mesa ki ròl China hunga pero tambe ki ròl Obama, Fauci, gobièrnu merikano a hunga den traha e virus akinan. I komo tal, ku rason Pfizer ta bisa bo ku e lo bin ku e solushon, e solushon ku ta e kaba ivermectin. Ami ta dòkter, buska e Phytol, ivermectin den kombinashon di zinc. Anto buska tambe nos kuranderonan lokal, natuurgeneesherennan, nan tambe tin solushon. So Heidi, bo ta sa ku mi ta ta aktivista asina aki. No, no. Mi ta hopi contento di conoce bo. Anto awor aki cu nos ta den momento aki cu tur hende, ke men, diferente hende cu conocimiento ta uni, pasobra mi tambe mi ta Echt hopi agradeci di a conoce bo y cu bo ta compartiendo bo conocimento cu mi Shulaika tambe. Asina ki, asina ki ta word, asina ki semper nos antepasadonan ta tawa si abo no por e kos, bo no ta domine bo, mi ta lagu'e pa bo. Ami ta haci parti di pero hunto e resultado lo bo ta ta bay ta bon beneficio pa nos tur y esey nos mester bay bolbe na dje. Ban uni, ban para awo pa bisa ku no, nos no ta permití niun tipo di diskriminashon mas. No abusá di nos derechi humanonan, nos no ta permití esaki, nos no lo bai permití. Ta p'esei, Nos ta sigui ku e akshon, anto e akshon lo bai tin su lo bai tin su resultadonan. Pasobra ta p'esei nos ta para. E no ta keda n'e akshon so, esaki ta pa junta den den forma di firma bos di tur esunnan ku ta al tanto di loke ta pasa. E falta informashon ku pueblo tin, anto e desishonnan ku nos ta tumando, e mal desishonnan ku ta wòrdu tuma a base di esei. Sí. Nos ke bai pa 2000 firma minimal. Sí. Mínimo. De acuerdo. Anto, como quiera mi ta caba awe trobe cu mi amigo Chimbe Hille. No hemos usado, como mi amigo, so, su familia a invitami pa ami cu mi amigo Armand Helleman. Paso e cosa di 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 nos héroe no local cu no ta sensacion, o ta nos semper riba dje. Nos ta invitado di famia Behilia y tambe di Rector Magnificus, pero nos no ta bini pa sinta den publico, nos ta bini pa documente di manera cu e famia di Chin Behilia den tur e documentacion. Ami a graba Chin na Belgica, Utrecht, tur caminda cu el a bay den su roadshownan pa promove Kòrsou, inkluso den Intro Festicool, trese tubadurnan bin kanta kanshonnan na papiamentu i dobla nan parti di nan na ingles di nan. Anto pa mi por konkluí mi ta mustra boso tal bes hopi hende no ke pa nos mustra esaki, paso nos ta tin dos parlamento, dos presidente, nos ta tin dos tur kos. Ku gobernador a bai eens ku un tempu, un dia historia lo husga su ròl den esaki. Chin danki pa e e dokumentonan aki ku bo a kant'é. Bai keda pa generashonnan ku ta bin ora nos muri nan lo puntra kua gobernador, kua presidente, ken a bira minister presidente, Ta nan a traha e lei di screening ku tur hende ke kore kuné pa wak. Ante. Eleccion cu ta bin, ultimo chens di berdad. Corsou abri boso wowo, mihó bo vota pa libertad. Boneiro a keda den tren, mas fuerte pero en bula afó. E isla ta domina, paso ta Hulanda ta manda ho. Corsou, vigila bo caya, ban stop di tene na saya. Ban stop di tene na saya, Corsou, vigila bo caya. San Martin in Aruba a join Hulanda contra Corsou. Pueblo bring esaki cu boso voto, ban defende nos dushi Corsou. Intencion ta pa tra un gobierno, pa reemplaza e gobierno legal. Pueblo votadonan ke al un banda, paso pa na nos pueblo n'ta bal. Corsou vigila bo caya, ban stop di tene na saya. Ban stop di tene na saya, Corsou vigila bo caya. Sengene a manda yama Dunga, pasa mesora pa bin tende, paso tin cos hopi importante, cu Sengene ta kera conte. Hulanda pone preshon, gobernador haña instrukshon pa forma un golpi di estado i na bis'é buska moda kon Kòrsou vigilá bo kaya, stòp di tene na saya. Ban stòp di tene na saya, Kòrsou vigilá bo kaya. Fin di balkin a bin Kòrsou bèl gobernador p'e por inform'é, dun'é un enkargo ke no por ninga. Pasobra tin ku obedesé. Gobernador Habana Katuna biste tin malu di kurason. Pluma di Pasku a remplas'é. Nombran gobiernu sin elekshon. Kòrsou vigilá bo kaya. Papi tene na saya. Pastor pi tene na saya. Kòrsou vigilá bo kaya. Johnny Magaña su ministro ke tin un surplus den presupuesto. Despues ta bin resultá. Ta pe mes bai sinta n'e puesto. Un screening ta dos siman, nan no a pas'é ni un solo dia. Ministronan no tin mancha, ta hende drechi di bon famia. Ai vigila bo caya, ban stop di tene na saya. Ban stop di tene na saya, Corsou vigila bo caya. Hamas nos pueblo lo permiti pa cambie fecha di eleccion. Riba tur cachi nan direccion, nos trobe pueblo su decision. Pechtold a bisa Hulanda, Hopi petroli nan a deskubrí, pueblo Kòrsou doño di petroli, 5% lo risibí. Kòrsou, vigilá bo kaya, ban stòp di tene na saya. Ban stòp di tene na saya, Kòrsou, vigilá bo kaya. Hayando bèk nan plaka di skol, mayor i mucha tur ta felis. Si bo no sòru di vota bon, bo ta bolbe pèrdè tur kos un djis. Otro gobièrnu lo para e kos, pone mayornan tur paga bèk. 80-20 tambe lo stòp, pa vota malu bo mes banèt. Kòrsou, vigilá bo kaya, ban stòp di tene na saya. Ban stòp di tene na saya, Kòrsou, vigilá bo kaya. Nos promé ministro, nos parlamento, nos greffier, presidente Staten, nos sali reunion, hopi divishon, ai ta ki keshe, ta ki keshe. Sí, anto esaki tambe a yuda traha pasobra tin hopi kouda den dje, pasobra si mi siña nos yu. Luma di Plas ta Plein Vrede ta e gezag ta e gobernador ku a Balkenende palu di ke si tin hopi kouda hinka aki dentro na el a kant'é el a skibié anto tur e kos a bira realidat pasobra nos a keda den mesun chukumbé den mesun problemanan anto yora bo mester ta un hende ku vishon ta komo si fuera nos kreador ta habri futuro pa dòkter honoris causa Chimbe Ilja por a wak spierta nos. Meskos ku a wak ku nos den World Agents of Light ta spiertando hende ta pa nan mes bon. Pasobra nos sabi kiko nos tin di hasi. Ora ta keda na nan kiko nan ta hasi. So Heidi. Tico, mi ta kere comenta algo so wakiendo e e imagennan cu bo a pase, mi ta bisa hopi cu nos no ta para ketu na dje. Wak bijvoorbeeld e um e memoria di Tula. E cadena no ta kibra, ke me e e e ke me ami ta bisa hopi cu bijvoorbeeld ke me no mester realisa con nan ta bende nos e. Pasobra si nos ta liber, di berdad, di como no a mira un Tula liber? Pasobra nan ta kier a laga nos sigui ku e e kadena mental. Bijvoorbeeld manera ami, mi yunan na kas, nan ta lanta mira, esaki ta Shango. Mi yunan ta lanta mira esunnan ka bringa ke men ke men pa nos libertat, pa nos derechinan. Awor si nos ke propaganda un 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 teacher, pasobra ku ta diferencia di lider, esun ku ta hiba nos na un cambio, siña nos pa despues nos tur por ta independiente, no lo trece cierto imagennan ku nan ta treciendo, anto den hopi categoria nan ta usando imagennan, pero ami, ami si bewust mi ta kies pa tin figuranan ku ta para ke men ku bo ta mira e poder, ke men bo ta mira e poder den dje, anto e diferencia ku loke nan a duna nos bijvoorbeeld ku Tula ku bo ta mira ainda nan no keda laga e cadena keda afó. E kadena ta mane e ta e ta bai pa kibr'é, pero e no ta kibra shonnan. Pueblo ban realisá loke ta pasando awoki. Ban kibr'é, ban kibr'é di bèrdat, mental, físiko, tur manera. Ban ban realisá e kos e situashon ku nos ta den i ban pa e kambio, pasobra ta huntu nos por. Ora ta e unionnan ta purba modo di kibra, dividí i goberná. Nan ta sigui hasi mesun kos ketu bai. Un grupo lo bai haña a facilidad na cuminda, estudio cu tur, anto un otro grupo no lo tin. Anto entre nos, nos bay bringa otro of egoismo cu tur esey. Ora nos kita tur e parti, anto exigi igualdad pa tur, e minimo cu nos mester por tin pa por biba dushi. Dicon nos ta bin mundo pa sufri? Mi tin sigur cu nos Creador Divino no ta tin intencion. No ban laga, pasobra ser tambe realistico cu di e shete biyon hende cu tin na mundo por ta un porcentahe ta e biyonarionan ku ta guia por ta kuater porsentahe ku ta nan pionnan, anto tur sobrá ta nos, nos ku ta hasi ku e posibel. Ban realisá esei, ban kibr'é, kibr'é definitivamente, eksigí loke naturalesa tin pa nos por fri, nos por kome por nada, nos ta laga por nada, nos por ta uní ku uní ku otro. Dikon bai skol pa despues drenta den un sistema. Ku eigenlijk ta ki benefisio nan tin, ma Neshulaika tambe a remarká kuantu sian bo ta keda kuné so nan a traha e sistema pa bo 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 ken bo ta gana nèt genoeg pa bo duna nan kasi tur bèk, bo tin ku paga bo kome den e temporada aki di pandemia supermerkadonan a bira mas karu ku nunka, kon por ta ke men kon tur e kos aki por tuma lugar so nan ke kita nos rekursonan, anto nos tin ku mustra nan ku no, nos rekursonan ta di nos. Nos derechi di bida. Fin ora nos yega na mundu, nos yega ku e derechi aki pa por disfrutá di tur por bebe awa limpi, kome kuminda ku no ta kontaminá. Pero kina hasi? Kontaminá nos kuminda pa nos bende, pa bende nos remedinan. Keme si nos no realisá e sírkulo semper nos lo keda tuma e solushonnan di esun ku a krea e problema pa nos. Oke, nos sa, nos ta eksperto. Nos ta eksperto kaba, nos sa ki nos mester, nos a mira tur nos antepasado ki nan a pasa den, anto ami tin basta kla loke mi ke pa mi yu tambe por bai disfruta di dje. I esei no ta e sistema ku nan tin awaki traha. Ami ke kibra kompletamente fe di e sistema. Huntu nos por bai krea un kos ku ta hasi nos tur felis. Pakiko traha ocho ora bin kas bo no tin tempu mas pa bo famia, tur rende ta di strès. Nos ta den un sistema di rush, rush, rush. Anto dikon? Pasobra den rush bo no ta pensa tòg? Bo ta bai tuma desishonnan lie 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 ku no ta den abo su benefisio. Semper ta e mesun sunan. Bai bai wak tur ku ta hunga ròl di konkurent, aan het einde ta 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 e mesun grupito ta dominá tur esei. Ke men no manera oh mi ta hasi reklama pa esaki reklama pa esaya pa abo tin okis. No tur ta bai men kaminda tòg. Tur rabon ta wòrdu traha den men fabrika. Men no laga nan keda mantené nos den e sistema. Ban kibra ban kibra pueblo. Mi tin sigur Hopi sigur ku nos por huntu. Juist. Meneer, awor aki na Kòrsou ki tin ku pasa pasobra nos ta den e pandemia, tur hopi kompania a kibra, hopi hende sin yun um, trabou. Mester bini un herverdeling di e welvaart na Kòrsou, un verdeling mas rechtvaardig. Mi ta duna boso awor aki un voorbeeld chikitu ki mi ke men. Na Kòrsou no, e belastingdruk ta asina haltu ku di kada florin ku bo gana, Un mínimo di 49.5% ta bai belasting. Esei ta minimal. Si bo bai wak op maximal ku gobièrnu por kita fo'i bo, e por kita 78.1% di kada florin ku bo gana. Ke mende ku e sobra di e florin ku bo a gana einan ora bo a paga tur tipo di impuesto ku nan a kita for di bo ku ta e 21 sèn ei, bo tin ku paga ainda Aqualectra, Bo tin ku paga UTS, no UTS un temas, pero in ieder geval Flow. Bo tin ku paga internet, bo tin ku paga bus, bo tin ku paga auto, bo tin ku paga gasolin, bo tin ku paga paña, bo tin ku kome ainda. E kos no ta bai yega para nada. Anto ora bo ta haña ku hende ta bira inventif, nan ta bai kuminsá bai kontra di e sistema pasobra bo abo mes ta hinka nan den e kaminda ei pasobra nan otro manera nan no ta survive. Entonces pa ami na e momentonan aki si gobierno daadwerkelijk ke hasi algo pa e pueblo aki nan mester gewoon bini ku un sistema awoki di bisa tur hende ku tin tur debe di belasting om te beginnen nan tur ta kwijtgescholden awor aki laga tur hende kuminsá di nobo pasobra no por ta asina ku tin zogenaamde inversionistanan ta bini aki na nan na Kòrsou Bai laga debenan masha grandi di miyones na na Agualectra, na UTS, na um, na tur caminda, na Belastingdienst, un ta koe papia mes, anto eseinan ta bai free uit, anto e pari tiki hendenan akinan bo ta keda chikanan, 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 te ora no por mas. E cosa no ta cuadra. Entonces, si bo ke a bin cu herverdeling, awor ki ta e bon momento pasobra bo por cuminsa di nobo, Nos no ta, nos no ta um, um, na, como te bisa, laat ainda. Ainda nos por cuminsa di nobo. Anto, bo ta kita e debenan akinanan di hendenan laga nan cuminsa di nobo. Tur hende. Dus no companianan so, pero hendenan mes tambe. Mi a reza den e acuerdo di gobernacion cu gobierno ke bin cu un ley cu yama, cu nan tin na Hulanda caba, cu yama Wet Homologatie Onderhands Akkoord. Anto op zich, mi ta spera cu e ley aki ta bin pero pronto, paso ke ta haci? E ta pone dus cu um, ora bo practica, bo pas tu e ley aki nanan, bo ta evita cu companianan ta bay bancarota door cu um, e uh, ondernemer por um, bini cu un, um, un voorstel pa paga cierto partinan di e debe, Anto e sobranan eigenlijk ta wordo kwijtgescholden, waardoor e persona aki tin e, um, e posibilidad di cuminsa di nobo y traha, desaroya su, su negoshi di nobo y crea em, empleonan di nobo. Bo a comprende? Anto um, na momentonan ku nos no tin e kos aki. Na Hulanda e ta, e ta traha asina aki ku um, bo ta hasi un um, berekening kuantu sèn lo bo ta kere ku lo bo por paga bo um, uitstaande crediteurennan, inclusief belastingdienst. Anto nan rechter a bisa of a bai di akuerdo ku un 16% di e uitstaande bedragennan, eseinan bo tin ku paga bèk. Dus bo ta haña un kwijtschelding di ban bisa 84%. Anto ora bo tin ku bijvoorbeeld Qredits ku ta un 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 instansia ku ta finansiá kompanianan chikitu, bo por haña ora seka nan un lening tegen un hele lage rente pa bo finansiá e 16% ku bo tin ku paga na tur bo kreditorennan. Bo ta paga nan, anto ora bo ta kla ku nan. Ora bo tin un kreditor so ku ta kredit so, anto bo ta haña ora sinku aña di tempu pa bo paga e lening tegen un hele lage rente. Anto den dado kaso ku den sinku aña bo no por a pag'el bèk, asta esei por resultá den un kwijtschelding atrobe. Bon, nos... Pero basically lo ku nan ke evitá ta ku bo ta haña mas hende sin empleo, sin pa riba, sin pa bou, ku nan ta bin ori riba gobièrnu bin stens zeker riba gobièrnu. Anto di unda gobièrnu ta haña su kuadro? Bon, gobièrnu ta haña su entradanan dor di belasting. Anto si bo no tin negoshantenan, bo no tin empresarionan, bo no tin e belasting tampoko. Ok, mi kere mostra tur dos danki, Shelaika i tambe Suhaidi. Nos lo tin di bin bèk riba un forma mas macro pa deal con ta produci cuminda, con ta bende cuminda, anto kico ta e movidanan mundial awe. Ta bende bo e cuminda cu ta haci bo adicto na bira gordo, despues nan ta bende bo e productonan cu no ta yuda bo baha, pero cu tambe ta Cuminsa venena bo curpa, anto asina bo ta keda manera yoyo, ta bai paso ta nan mes ta traha tur cos. Pero hopi hende, hopi hende no sa. Ke decisionnan keda pendiente, pa esei anto awe tardi nos lo graba pa nos comparti cu bosan e goso di cu Jim Behilia ta bai bira Doctor Honoris Causa na bida. Feliz tardi, mi ta caba cune. Ok, chao. Nos ta papia ku otro mañana atrobe su ai. Muhénan ku nan mochila ku direkshon den nan tèmpel. Nan tur ke kumpra galiña pa pasa fiesta e saliña. Siboyo, tomati grandi, patintu kros pa drechele, patata pan ku nan yam sin hariña blanku na kana, papilon di suku, koba banana, si tin guaranawa, ay pinda na saku, un aro ku bonchi, pipite kofi, aguacati berde, apelsina grandi, ata prominton, siboyo largu, mi kolo grandi, milon ku patia. Allá mas arriba un boto cu cargamento di coco. Cu hende sin catarata ta vende coco barata. Ay nan no ke fia chata ta regala na mulata Y a chata ta paga placa pa resulta mas barata. Mi ta bende coco, y cucu power, coque Puerto Rico. Ay coco verde, coco con casca, coco sin casca. Mi ta hiba coco, mi ta fia coco, ta duna coco. Ay coco mas coco, esta hopi coco, requete coco. Grita coco yoko, atezete coco. Ay coco cuseta, que blachi coco, buraki coco. Buraki coco, buraki coco. Ta bende koko, Riku ku pober, Koke Puerto Rico, Ay koko bèrdè, koko ku kaska, koko sin kaska. Mi ta hiba koko, mi ta fia koko, ta duna koko. Ay koko mas koko, esta hopi koko, rekete koko. Grita koko yoko, desete koko. Ay koko kuseta, geblachi koko, buraki koko. Eh buraki koko, eh buraki koko.